זייט געגריסט, איר הערט די באסטאנער אידישע ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף ראדיא סטאנציע WUNR 1600 AM ברוקליין מאסאטשוסעטס, ווי אויך אויף דער אינטערנעץ yiddishvoice dot com און דורך פאדקעסט אונטערן נאמען The Yiddish Voice. די פראגראם קומט צו אייך אלע וואך, שוין איבער צוויי יאר צענדליג, מיטוואך אוונט פון האלב אכט ביז האלב ניין, דאס הייסט זיבן דרייסיג ביז אכט דרייסיג אין אוונט. דא וועט איר הערן אלץ אויף אידיש, אינטערוויוען מיט קינסטלער, געלערנטע, שרייבער, געזעלשאפטליכע טוער, און אלערליי געסט. דא וועט איר הערן מוזיק, למשל, אידישע פאלקס מוזיק, טעאטער מוזיק, חזנות, אויפטריטן פון די היינטיגע און אמאליגע כלי-זמרים און זינגער. און ווייטער וועט איר דא הערן נייעס פון דער וועלט און בפרט פון דער אידישער גאס. דערצו רעקלאמעס און אנזאגן וועגן אונטערנעמונגען, געשעענישן און פראדוקטן וואס קענען אינטערעסירן דעם אידיש עולם. איר קענט זיך מיט אונז פארבינדן דורך אונזער וועבזייטל yiddishvoice dot com און דורך טוויטער at the Yiddish Voice. לאזט וויסן אייערע באקאנטע וועגן אונזער פראגראם, הערט זיך צו און האט הנאה. א שנה טובה, א גוטן געזונטן יאר ווינטשן מיר אלע אונזערע קונים און אלע צוהערער פון דער פראגראם. איזראעל בוקשאפ איז די הויז פאר דעם אידישן בוך. מיר האבן א פולן אויסוואל פון אידישע שריפטן, רעליגיעזע ארטיקלען, פאר בר מצוות און פארן דאוונען, וואו אויך ביכער און טאשמעס. אין אונזער געשעפט קענט איר קריגן אלץ וואס איר דארפט אונטער איין דאך. מיר געפינען זיך אויף 410 הארווארד גאס אין ברוקליין. אונזער טעלעפאן איז 617 566 7113. נאכאמאל, דער טעלעפאן איז 617 566 7113. מיר שיקן ארויס די ביכער וואו איר פארלאנגט. א גוטן אוונט, איר הערט דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין. איך ווינטש אייך נאכאמאל א גמר חתימה טובה און א גוט געזונט יאר. מיר וועלן הערן פארשידענע באגריסונגען צום נייעם יאר, און אויך נאכאמאל א ווארט פון דעם חשוב'ן ר' איציק ברוך טייטלבוים וואס מיר האבן אים לעצטנס געהערט לעצטע וואך. אבער מיר האבן ווי די הויפט אטראקציעס פון אונזער פראגראם היינט דריי לענגערע אינטערוויוען מיט ישראלים וואס גיבן איבער זייערע געפילן און מחשבות וועגן דעם מצב אין ישראל איין יאר אומגעפער נאכן זיבעטן אקטאבער. איך האף אז איר וועט הנאה האבן פון זיי. זיי זענען אברמי זאקס וואס פירט אן מיט דער אידישער ראדיא אין ישראל, דניאל גלאי וואס פירט אן מיט בית לייוויק אין ישראל, און מרים טרין די רעדאקטארשע פון אויפן שוועל. נאכאמאל האט מיר אלע א גוט געזונט יאר און האט הנאה פון אונזער פראגראם. טייערע צוהערערס, דאס רעדט צו אייך דוד בראון. עס פרייט מיך אייך צו באגריסן צום נייעם יאר תשפ ה. תשפ ד איז געווארן א יאר מיט אסאך אסאך חסרונות, בלייבט אונז אבער צו פארצייכענען מיט דאנק צווישן זיינע מעלות האט אט די יא, אז מיר הערן ווייטער די איצטיגע פראגראם וואס מאיר דוד ברענגט אונז וואך איין וואך אויס אויף די באסטאנער ראדיא כוואליעס און דורך דער אינטערנעץ. לאמיר האפן אויף געזונט און שלום אינעם נייעם יאר, דאס הייסט א בעסער יאר ווי אלע ווינטשן זיך די טעג, און לאמיר זיך זען און זיך הערן נאר אין פריידן אין תשפ ה. א כתיבה וחתימה טובה, א זיס יאר, און א ווייטערדיג יאר פון אינטערעסאנטע ראדיא פראגראמען ביים אידישן קול איצט אין זיין דרייסיגסטן יאר. ווען עס קומען אן די צען פארכטיגע טעג עשרת ימי תשובה האט יעדער איד בלויז איין זאך אין זיין מחשבה, זכרנו לחיים. יא, איז איך בין אברהם זאקס, אברמי זאקס, איך בין דער ראדיא פערזענליכקייט פון אין דער אידיש ראדיא, די אפיציעלע אידיש ראדיא אין מדינת ישראל, פון דער ראדיא און טעלעוויזיע אסאציאציע, און איך בין א אידיש לערער שוין עטליכע יאר. און דאס איז דאס. און וועגן די סיטואציע אין ארץ ישראל, יא, איז די מלחמה שלעפט זיך, אבער ס'נעמט, עס זעט אויס א בעסערע פאזע, אבער אויכעט א, מ'קען זאגן די שפאנונג איז אויכעט הויך, דאס הייסט די מצב אין צפון לאנד, אין דרום די מלחמה יאגט זיך, מ'קען רעדן וועגן דעם שפעטער אביסל, אבער אין צפון קעגן חיזבאללה איז געווען ממש, לאמיר גיין אויף ממש דעם אנהויב, דעם אכטן דעם אכטן אקטאבער, היינט איז דער אכטן יא, ס'איז היינט, מיט א יאר צוריק האט חיזבאללה זיך אנטייל גענומען, זיך אריינגעפירט אין דער מלחמה, אנגעהויבן שיסן ראקעטן אין צפון לאנד, און ס'איז געווארן א מין באלאנס פון שרעק, דאס הייסט ישראל פון אירטוועגן האט מורא געהאט קען מען זאגן צו מאכן עס גרעסער און געבן זיי א רעכטן קלאפ און מען האט געמיינט אז מ'וועט צוריק קריגן צוריק קלאפן אין חיפה אדער דער עיקר אין צענטער לאנד אדער אין געוויסע אנשטאלטן האט מורא געהאט פאר אטאקעס איבער די עלעקטריק סיסטעם און אזוי ווייטער און אויכעט מ'קען זאגן אנדערע האבן געמיינט אז פירן מלחמה אין צוויי פראנטן וועט זיין צו שווער די מ'קען זאגן אינפאנטעריע פון מדינת ישראל איז די לעצטע 20 יאר נישט זייער ברייט, מען האט געמיינט אז די סארט מלחמות איז שוין אביסל אריבער, און פאראן אנדערע פראבלעמעס, בקיצור מען האט געמיינט אז ס'איז, מען האט עס געוואלט אפלייגן, אבער נישט נאר ממש ביים אנהייב, נאר דערנאך אויכעט שפעטער, מען האט עס אפגעלייגט און אפגעלייגט און מען האט געמיינט, איך ווייס נישט, ס'וועט זיך ענדיגן אין דרום לאנד וועט זיך ענדיגן אין דרום לאנד וועט זיך שוין ענדיגן אויכעט אין צפון מיט עפעס א מין אפמאך צו וואס. און ווי מיר ווייסן, אדער נישט אפשר נישט אלע ווייסן, געווען די מעשה מיט די beepers, ווי דארף מען זאגן אויף אידיש, אויף ענגליש זאגט מען pagers, right? אויף עברית זאגט מען beeper, ס'דארף זיין כאילו א מין אנגליציזם אין א פסעודא אנגליציזם אין אויף העברעיש. און דאס איז געווען זייער א אינטערעסאנטע זאך וואס ביז היינט עד היום נישט, מען פארשטייט נישט, מען ווייסט נישט פונקט וואס איז דארטן געווען, מען ווייסט מער ווייניגער אז מען האט אפגעמאכט א מין, ווי מען הערט אזוי זענען די קלאנגען, אלץ איז זייער נישט אפיציעל, מדינת ישראל האט אפיציעל נישט גענומען קיין אחריות אויף די גאנצע אפעראציע, אינטערעסאנט וואס מען האט שוין יא גערעדט איצטער, נתניהו האט היינט ערשט גערעדט וועגן דעם וואס מען האט געהארגעט חיזבאללה און נאסראללה און מען האט געהארגעט זיין וויצע אדער זיין ממלא מקום, ער האט נישט גערעדט וועגן דעם אז מען האט געפירט די אפעראציע, דאס איז כלומר'שט מען נעמט נישט קיין אחריות, הגם אלע ווייסן. איז די מעשה מען האט פשוט פראדוצירט די beepers און די אנדערע טעלעקאמוניקאציע מיטלען און מען האט עס פארקויפט, מען האט דארטן געמאכט א מין פארמעסט צו פארקויפן ווער פארקויפט די בעסערע, גוט, מיט גוטע זיכערהייט און פארשטייט זיך א גוטן פרייז, און בקיצור מדינת ישראל האט זיי פארקויפט, און און מיט א באמבע אינעווייניג, א קליין באמבעלע וואס קען זיך אויפרייסן, זייער אוואנסירטע טעכנאלאגיע, און מ'האט עס אין איין שיינעם טאג אויפגעריסן, 3000 טעראריסטן זענען פארוואונדעט געווארן, עטליכע צענדליגער זענען געהרגעט געווארן, אבער אויך די אנדערע זענען פארוואונדעט געווארן, א טייל מיט זייער שווערע וואונדן, למשל בלינד געווארן 500 בערך, און נאך אנדערע אזעלכע שווערע וואונדן, און אויף מארגן בשעת די לוויות האבן זיך אויפגעריסן אנדערע טעלעקאמוניקאציע מיטלען, walkie talkie אדער ווי מען רופט עס אויף אידיש, און דאס האט געמאכט זייער א גרויסע קלאפ, דאס דאס איז דער ענין איז אז ס'האט זיך אויפגעוויזן אז מדינת ישראל האט זייער גוטע אינפארמאציע וואס עס טוט זיך דארטן, און דאס איז א זאך וואס מען האט נישט געוואוסט, און ווי מיר ווייסן אין דרום האבן מיר נישט געהאט אזא גוטע אינפארמאציע, איז הייסט עס מען האט מורא געהאט אז מען ווייסט נישט גענוג אפשר אדער אנדערע פראבלעמען, אבער עס זעט אויס אז מען ווייסט זייער גוט, איינע פון די זאכן איז געווען מען האט מער מורא געהאט פאר חיזבאללה אלע יארן, דערפאר האט מען דארטן מער געלייגט אכט, א צווייטע זאך איז אז חיזבאללה, און דאס איז א גרויסער קומט אויס איצטער זעט עס אויס ווי א גרויסע נס אדער א גרויסע הצלה פאר אידן פאר מדינת ישראל'ס וועגן ווייל זיי זענען געווען זייער שטארק אריינגעמישט און נאך אלץ אבער פריער נאך מער אין דער ברידער קריג, ציווילער קריג אין סיריע, און דאס האט זיי געעפנט, דאס האט זיי געמאכט צו דארפן קאאפערירן מיט אסאך אנדערע פארטייען, אנדערע גרופעס, גרופירונגען פון טעראריסטן, פון אנדערע איסלאמיסטן, שיאיסטן און אזוי ווייטער, און אויכעט די די אויפשטענדלער אין סיריע, וואס א טייל זענען איסלאמיסטן, טייל זענען מער גענייגט צו מערב וועלט, אבער טייל זענען ממש איסלאמיסטן, קאאפערירן, אזוי ווייזט אויס איצטער, אזוי ווי איך פארשטיי, מיט מדינת ישראל. זיי זענען נישט אונזערע גוטע פריינט, אבער ווייסט דאך, אז מען דארף אנקומען קומט מען אן, און מען העלפט אויס. ס'איז פארהאן סימנים אויף דעם אז זיי האבן אסאך געהאלפן דא אין דעם ענין. און זיי ארבעטן, איז דארטן האט זיך געעפנט בקיצור און זייערע, און זיי האבן שוין פארשטאנען אז דורכן אינטערנעט זענען מיר דארטן, מיר ווייסן וואס עס טוט זיך, און נאסראללה ווי מיר ווייסן האט מיט א פינף חדשים צוריק, בערך האלב יאר, שוין אין דער מלחמה, געזאגט זיינע שטיצער, זיינע סאלדאטן מען קען עס רופן, טעראריסטן, נישט צו נוצן קיין טעלעפאן, נישט צו נוצן קיין אינטערנעט, ווייל דארטן, מדינת ישראל ווייסט וואס עס טוט זיך דארטן, און איצטער ווייסן מיר אז מען האט עס רעקארדירט, מען האט עס ממש גענוצט ווי אונזערע מיטלען, מען ווייסט וואו זענען געווען און אלץ. איז זיי האבן גענוצט די beepers, אבער דארטן ווייסן מיר אויכעט וואס טוט זיך, און מיר אליין שיקן, געשיקט עס, דאס הייסט מיר האבן עס אליין געשטעלט אז קען מען וויסן אז די גאנצע אינפארמאציע איז דארטן געווען, און בקיצור זינט דעמאלט די אטאקעס גייען איינע נאכן אנדערע זייער זייער שטארק און אינטערעסאנט און דאס איז דער אויפטו און דאס איז דער חידוש און וואונדער אז די רעאקציע איז זייער א שוואכע דאס הייסט זיי באווייזן נישט צוריק צו רעאגירן ווי מען האט געמיינט אדער אפילו א פראצענט נישט למשל מען האט געמיינט מען וועט שיסן מער ווי א טויזענט א טאג אזוי האט מען געמיינט מען האט עס גערעדט כסדר ווי א פשוטע זאך עס וועט אנהויבן א מלחמה אבער א אמת'ע מלחמה מיט חיזבאללה ווען זיי שיסן טויזענט ראקעטן א טאג, עטליכע הונדערטער לכל הפחות, גארנישט, זיי שיסן איינער א טאג, א לאנגע איז שוין אסאך, בדרך כלל אפילו דאס נישט, און אין צפון, איין נאכט האט מען געשיקט הונדערט ראקעטן אין צפון, דאס איז אסאך, ווייל דעם זיבעטן אקטאבער האבן זיי געוואלט שיסן מער, דאס איז דאס איז שוין באוויזן, און מען פירט דארטן זייער שטארקע אפעראציעס, זעט אויס אז מען האט זייער אסאך אויגן צילן דארטן, מען ווייסט פונקט וואו יעדע ראקעטע געפינט זיך, אלע נאכט שיסט מען דארטן, און זיי זענען זייער שטארק און מען האט אוועק געהארגעט די גאנצע מאנשאפט, דאס הייסט די גאנצע גענעראל מאנשאפט פון פון חיזבאללה, כמעט אלע פירער זענען פשוט געשטארבן, און זיי האבן נישט, דאס הייסט מסתמא זענען לפי ערך א איינגעארדנטע גרופע און זיי באקומען נישט קיין באפעלן און אפשר דערפאר איז עס ס'גייט אזוי שטארק, און דאס איז דאס מיט חיזבאללה, איצטער וואס איז די end game, אלע פרעגן דאס איז די קשיא אויכעט אין צפון און אויכעט אין דרום, איז דארטן לכל זעט אויס מלכתחילה דער די end game איז געווען זייער א פשוטע זאך אז זיי זאלן וועלן אזוי ווי אין דרום אין עזה איז א גאנצע מעשה פארוואס מען וויל דאס נישט פארענדיגן איצטער דאס איז א קאמפליצירטע זאך מען וויל עס צעשיידן דאס הייסט וואס וואס מישט איר זיך אריין דא איר שיקט אריין אייערע נאז לאמיר עס צעשיידן אויפהערן די מלחמה אין מיט חיזבאללה און אנגיין אין עזה איז א באזונדערע זאך פאר זיך. בכלל דאס איז א ענין אויכעט פאר זיך אויכעט אויב מען וויל פארענדיגן די מלחמה אין עזה, עס זאל נישט זיין א זאך וואס איז א נארמאלע זאך אז אויב מען פירט א מלחמה אין איין פראנט מעגן זיי אונז אטאקירן אין אן אנדערע פראנט וואס זיי האט מען גארנישט אטאקירט איז און דאס ביז אהער האבן זיי געזאגט בשום אופן ניט און היינט ווען מיר רעדן דעם אכטן אקטאבער האבן זיי געזאגט אפיציעל אז זיי זענען מסכים אויף א פייער איבעררייס אין דארטן אן קיין באדינונגען, דאס הייסט אויפהערן דאס פייער און שפעטער רעדן וועגן די באדינונגען. ישראל מאנט אפיציעל ווי איך פארשטיי לכל הפחות מקיים זיין די רעזאלוציע 7017, יא? אדער 1717, איך געדענק שוין נישט דעם נאמען, פון דער פאראייניגטע, פון די פאראייניגטע נאציעס, די אונא, אז עס זאל זיין, אז חיזבאללה זאל נישט זיין נאך די ליטאני, נאך פארהאנדן א טייך ליטאני וואס איז 15 קילאמעטער פון ישראל, איך ווייס נישט פונקט, און דאס איז די סארט וואס זאגט זאל נישט גיין ווייטער ווי דארט און זאל נישט זיין ממש ביים גרעניץ, איצטער געפינט מען. דער נס איז א אינטערעסאנטע זאך, אסאך האבן דאס געזאגט און איך האב עס זיכער נישט גענומען אזוי ערנסט. די גאנצע פלאן פון אטאקירן מדינת ישראל און אייננעמען געוויסע געגנטער איז א זאך וואס איז געקומען פון חיזבאללה. בכלל זיי האבן געמיינט א קליינע טעראר גרופע, זיי קענען אטאקירן מדינת ישראל און אייננעמען א טייל שטח, דאס איז א משוגענע זאך. אבער אזוי האבן זיי פלאנירט און זיי האבן עס געשטעלט אין טעלעוויזיע. זיי האבן עס נישט באהאלטן, זיי האבן געהאט אזא פלאן, אז זיי וועלן קומען איין שיינעם טאג אייננעמען טיילן פון גליל און הרג'נען די סאלדאטן, פארכאפן מענטשן, פארכאפן סאלדאטן און אזוי ווייטער, עס איז געווען א גאנצע פלאן, און עס ווייזט אויס אויב איך פארשטיי ריכטיג אז חאמאס האבן עס איבערגענומען פון זיי, עס איז נישט געווען, און פשוט זיי האבן נישט געהאט די מוט דאס צו טון, ווייל מען האט געמיינט, מען האט מורא געהאט פאר די רעאקציע, וואס איז די רעאקציע? אזוי ווי מיר רעאגירן דארטן היינט, דאס הייסט אז מען מאכט חרוב די געגנטער זייערע, און מען האט יא, מען האט אוועקגעהרגעט אזויפיל פון זייערע מענטשן, איז מען האט פשוט מורא געהאט, איז און מען האט און מען טענה'ט, אזוי איז די טענה, וואס איז דא געווען די פלאן? אז די פלאן איז געווען מלכתחילה אז מען וועט עס אלע מאכן צוזאמען, דאס הייסט ס'וועט זיין א גענעראל אטאקע פון אלע proxies ווי מ'זאגט עס אויף ענגליש, די שליחים פון איראן איז חיזבאללה מיט חאמאס מיט ספרן שיאיטישע גרופירונגען אין איראק וועלן אויכעט שיסן אביסל ראקעטן ווי זיי האבן אדער אסאך פארוואס אביסל און פון תימן די חוטער אלע צוזאמען און דאס וועט זיין און עס זעט אויס אז זיי האבן עס געקענט מאכן געקענט מאכן אסאך בעסער דאס הייסט אסאך ערגער פון אונזערט וועגן ווי חאמאס, דאס הייסט חאמאס זענען אסאך ווייניגער, די אמונאציע וואס זיי האבן, די וואפן וואס זיי האבן איז אסאך שוואכער, די מענטשן זענען ווייניגער טרענירט, זיי קומען פון דער בירגער קריג אין די בירגער קריג אין סיריע, זיי האבן דארטן אויכעט אסאך באקומען זייער אסאך פראקטיקע, די פראקטיקע איז זייער א חשוב'ע זאך אין מיליטער ווי מיר ווייסן, און זיי האבן געפירט אמת'ע מלחמות מיט מיט ערנסטע געווער, און און מ'האט מורא, בקיצור, און א טייל פון זיי זענען ממש אוואנסירטע, און איצטער ווען מ'נעמט איין געוויסע, מדינת ישראל האט אנגעהויבן אויכעט א קליין ערד, מ'קען זאגן דאס הייסט ממש אריין אין אין לבנון, אבער זייער א קליינע אפעראציע, מ'איז נישט מ'נעמט נישט איין גרויסע שטחים, ווייזט אויס צוליב דעם וואס די אמעריקאנער זענען שטארק קעגן דעם ענין, מאכן א גרויסע אפעראציע דארטן, איז און דארטן געפינט מען געפערליכע זאכן, דאס הייסט אז זיי האבן געווען זייער שטארק ארגאניזירט אויף דעם, אויף דעם פלאן דאס צו טון, זיי האבן דארט געהאט זייער אסאך געווער, געהאט דארטן פשוט זעקלעך צו גיין מיט דעם און און אלע מיטלען אויף צו פארכאפן, אויף צו הרג'ענען, אויף צו שעכטן, אויף איינצונעמען ערטער, און מען האט פשוט געווארט, און דארטן, מען דארף וויסן אויכעט נאך א זאך, אז די גרעניץ מיט לבנון איז קיינמאל נישט געווען אזוי שטארק געהיט ווי אין עזה, קיינמאל נישט, דאס איז א גרעניץ איר ווייסט, א גרעניץ, איך ווייס דאס א מין וואנט אזא, אפילו נישט קיין וואנט, איר ווייסט. אין עזה האט מען געמאכט, הו מ'האט געמאכט, מ'האט דארטן געבויט אונטער דעם, האט קיינער האט נישט געגלייבט אז מ'קען עס איבערגיין, אבער דארטן האט מען יא געגלייבט אז מ'קען אונטערגיין, און וואס האט מען געטראכט ביז אהער? קיינער ווייסט נישט, איז מ'קען זאגן אין א געוויסער זין, און ס'פארהאן די וואס טענה'ן דאס שוין א יאר צייט, אז ס'איז געווען א נס דארטן דעם זיבעטן אקטאבער, אז דער סינואר דער משוגענער, האט נישט געווארט צו דאס קאארדינירן מיט די אנדערע טעראריסטן און זיי האט זיי סורפריזירט, דאס הייסט זיי האבן געוואוסט אז ס'גייט זיין עפעס אזא זאך, אז נישט וואלטן זיי נישט באלד אריינגעקומען דעם אכטן אקטאבער, אבער זיי האבן נישט געוואוסט די דאטום, ער האט עפעס געמאכט ווילדע רייד אליין, געווען דארטן עפעס אזא זאך. און דער זאך האט געבראכט געווען עפעס א כעס אויף אים, און דער זאך איז געווען א גרויסער נס, אפשר האט ער מורא געהאט אז מען וועט עס אנטפלעקן אדער איך ווייס נישט, ס'איז געווען זייער א גרויסער סוד, געווען זייער א גרויסע הצלחה מצד דעם סוד, יא. איר הערט דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין, דאס רעדט צון אייך מאיר דוד, מיר האבן נארוואס געהערט אן אינטערוויו מיט אברמי זאקס, און מיר וועלן ממשיך זיין מיט דעם אינטערוויו, ס'איז א לענגערער, אבער צוערשט וועלן מיר הערן א ווארט פון הרב איציק ברוך טייטלבוים, ווי אויך ווינטשעוואניעס און באגריסונגען פון אונזערע ספאנסערס און גוטע פריינט, און דערנאך וועלן מיר נאכאמאל הערן פון אחוץ אברמי זאקס, דניאל גלאי און מרים טרין. לשנה טובה אלע צוהערער פון אידישן קול, דאס רעדט לאה לעוויט אין באסטן, אידישע לערערין און איבערזעצערין און אמאליגע אינטערוויוערין אויפן אידישן קול. כ'ווינטש אייך אלע איר זאלט האבן א גוט, פרייליך און געזונט יאר. און וואס מער דארף מען? שלום אין ישראל זאל זיין און שלום אויף דער וועלט. שלום און געזונט און האט מען אלעס. זייט מיר אלע שטארק און געזונט. א גוט יאר. שלום מיין אידישער פאלק פון דעם אידישן ראדיא station, מיין נאמען איז טאניא לעפמען, איך בין א פארשטייערין פון אונזער ארגאניזאציע Jewish Holocaust Survivor of Greater Boston, איר ווייסט איך בין א survivor, און איך וויל אייך אלעמען באגריסן, אזוי ווי ס'גייט יעצט קומען א נייער יאר, וויל איך אייך אלעמען ווינטשן א גוטן, א זיסן און א טייערן יאר, און לאמיר האפן אז ס'וועט זיין שלום ביי אונז, און וויכטיגסטע זאך אין ארץ ישראל, מיר זאל הערן גוטע נייעס, און מיר זאלן נאר האבן שלום פאר אלעמען, און נאכאמאל וויל איך אייך ווינטשן א געזונט יאר, און מיר האפן אז מיר זאל קענען ווידער רעדן צו אייך נעקסטן יאר, so זייט אלע געזונט און שלום. מיין נאמען איז מערי ערליך און איך בין א מיטגליד פון דער ארגאניזאציע פאר די ניי-געקומענע. אזוי ווי ס'גייט צו יום טוב, וויל איך אייך אלעמען ווינטשן א געזונטן, גוטן, פרייליכן יאר, און מיר זאלן האבן שלום אויף דער גאנצער וועלט, אבער דער עיקר אין ישראל, און זאלן אלע זיין געזונט און זיך נאך קענען צופרידנשטעלן. שלום, מיין נאמען איז מרים, און איך, נא, איך, מיר האבן, מיר זענען זעקס פרויען, און אלע מאנאט מיר זעצן צוזאמען און מיר רעדן אין אידיש, און דאס איז זייער שיין פאר אונז און זייער פרייליך, און איך האב א געדאנק אז ווען דו קענסט רעדן אידיש אויכעט, מאך אליין א צוזאמענעם מיט דיינע פריינט און רעד אידיש, it's גוט פאר די נשמה. שנה טובה. מיין נאמען איז רייזעלע, מיין מאמע טאטע געווען האבן געקומען דא נאך די מלחמה, מיין עלטערע ברודער איז געבארן אין פוילענד און ער איז געקומען אויכעט זיבן יאר אלט, איך איז געקומען איין יאר אלט פון פערענוואלד where I was born. איך וויל אלע ווינטשן א געזונט א זיסן נייע יאר, זאל זיין peace, שלום אין די וועלט and especially אין ישראל. איך בין איינע פון זעקס ווייבער וואס רעדן אידיש אלע מאנאט, ס'איז זייער גוט. יעדן מאנאט. יעדן מאנאט. מיין אידיש איז נישט אזוי גוט, איך לערן מער דא פון די מענטשן וואס האבן א בעסערע קול ווי איך האב. נאר בלויז וויל האבן שלום אין ישראל, דאס איז די בעסטע זאך, און זאל אלע האבן א געזונטע א זיסע נייע יאר. איך אלי דובק פון די Israel Bookshop אין ברוקליין ווינטש אלע אונזערע קלייענטן און אלע צוהערער פון דעם פראגראם דאס אידישע קול א שנת חיים ושלום א שנת גאולה און א כתיבה וחתימה טובה. מיר האבן ביי אונז אין געשעפט אלע אידישע ארטיקלען, טליתים, ספרים, text books פון אלע סארטן, העברעאיש, ענגליש, אויכעט אין אידיש. אויך האבן מיר cassettes, CDs און ווידיאוס. קומט אריין און פארברענגט אין א היימישע אטמאספער. רופט אדער קומט אריין פאר לוחות אדער קאלענדערס פונעם נייעם יאר, האט אלע שנת חיים ושלום, שנת גאולה, צום גאנצן כלל ישראל, Israel Bookshop, 410 Harvard Street, Brookline, Massachusetts, 566-7113. This is WUNR Brookline. אויב איר אדער א נאנטע משפחה איז בלינד, אויב ער זעהט שווער, אבער איז דרוק פארקריפלט, JBI קענען העלפן מענטשן האבן א צוטרוי צו אידישע לעבן, לערנען און קולטור. טויזענטער גריס דרוק ביכער, אודיאו ביכער און ברעיל מאטעריאל. אלץ איז פריי, מיט מערער ווי 200 אידישע ביכער צו הערן. אלע אינפארמאציע אויף www dot jbi LIBRARY dot ORG, 1 800 433 1531. Shalom Aleichem, this is Jamie Chaimie Elman. And this is Eli Laser Battalion. און מיר זײַנען די צוויי משוגעים פֿון די וועב־סעריע YidLife Crisis. איר הערט די ראַדיאָ־פּראָגראַם דאָס ייִדישע קול אויף WUNR 1600 AM, Brookline, Boston. אַ דאַנק פֿאַרן הערן. האָט הנאה! מיין נאמען איז יצחק ברוך טייטלבוים, איך בין א זיבעטע דור פונעם איד הקדוש, און מיינע ידידים רופן מיך פשיסחער רבי. איך וועל טאקע אנהייבן מיט א ווארט וואס איז באקאנט פונעם זיידן, דער הייליגער איד הקדוש פון פשיסחא איז געווען א תלמיד פון דעם חוזה פון לובלין, און באקאנט ער איז געווען דער רבי פון רבי ר' בונם פון פשיסחא. דער רבי ר' בונם האט געהאט אסאך תלמידים וואס זענען באקאנטע געווען גרויסע רביס, למשל גער, דער ערשטער גערער רבי, געווען א תלמיד פון רבי ר' בונם, און דאס איז געווען די דרך פונעם איד הקדוש פון פשיסחא, איז געווען אז צו קוקן אויף די הארץ אויף די פנימי איז געווען זייער א זייער זייער א שטארקע point דארטן, און באקאנטער רבי צדוק איז אויך א תלמיד פון פון די פון תלמידים, דער קאצקער איז געווען א תלמיד פון רבי ר' בונם, ער איז א תלמיד פונעם קאצקער. על כל פנים, ס'איז דא א ווארט פונעם איד הקדוש פון פשיסחא, האט ער געזאגט אזוי, אז די עיקר איז אז א מענטש זאל וועלן זיין גוט, מען קומט דאך יעצט די הייליגע טעג, מען טוט תשובה, די עיקר איז די רצון וואס א מענטש האט, נו אויב א מענטש וויל, שטייט דאך אין ספרים אז אין לך דבר העומד בפני הרצון, נישט דא קיין זאך אז א מענטש וויל עפעס, וואס שטערט אים, אין לך דבר, נישט דא קיין זאך עומד בפני הרצון. באקאנט ס'איז דא אין ענגליש א saying, ס'איז דא א ווארט, if there is a will there is a way, אז ס'איז דו ווילסט איז דא א וועג, נו אלא מאי, ווילסטו נישט אזוי אינגאנצן, ס'טייטש דו ווילסט טאקע די יצר טוב וויל, אבער די יצר הרע וויל עפעס אנדערש, ווילסט נאכנישט אזוי אינגאנצן, נאר וואס דען, דו וואלסט געוואלט וועלן, און אזוי איז עס אמאל, צוויי מאל נאכנישט גענוג, ער וואלט געוואלט וועלן וועלן, האט די איד הקדוש געזאגט אפילו ביז צוואנציג מאל, איז הייסט איז נאך האלט עס שוין אויך ערגעץ. און די איד הקדוש האט געהאט אן אייניקל וואס איז אויך געווען א רבי, ער האט געהייסן שידלאווצער רבי, און ער האט געזאגט אז די זיידע האט נישט געמיינט ביז צוואנציג מאל, אפילו ביז טויזנט מאל. איז ערגעץ דא א געוויסע זאך אז דער מענטש וויל, ס'איז דא שטערונגען, אבער צום סוף צום סוף, טיף אין הארץ, איז וויפיל ער כאפט אריין און וויפיל ער קומט אן, איז יעדע זאך א מורא'דיגע מדריגה. זאג נאך א זאך וואס עס שטייט אין די בני יששכר ברענגט צו, באקאנט אז שרה האט געלעבט 127 יאר, און ער ברענגט צו אז אין די מקובלים, עס איז א העכערע שפראך, דארט ווערט אנגערופן די ענין פון תשובה איז א בחינה ווי א מאמע, און דאס האט אויך א משל בגשמיות, טייטש געווענליך א קינד שטייט דאך די גמרא זאגט דאך תינוק הצריך לאמו, א קינד דארף צוקומען צו די מאמע, און און די די משל איז אז ווען א קינד ער ווערט אזוי ער הייבט אן צו וויינען ער זעט ס'איז אים נישט גוט ער לויפט צו די מאמע ער לויפט צו די מאמע בעטן הילף, איז תשובה הייסט א בחינה פון אז מען גייט צו די מאמע, איז שרה איז דאך געווען די ערשטע מאמע פון כלל ישראל שרה אמנו, זי האט געלעבט 127 יאר. זאגט די הייליגע בני יששכר אז ס'איז דא צוויי זאכן וואס ווען מען טוישט דאס, ווען דאס ווערט נשתנה, דאס ווערט געטוישט, ווערט עס גאר בעסער און מען מאכט א א חשוב'ערע ברכה. ס'טייטש אזוי. געווענליך אלע פרוכט און vegetables ווען מען צוקלאפט עס, מען צומאלט עס, איז ס'דא וואס האלטן אז ס'בלייבט די ברכה, אבער רוב פוסקים און אזוי ווי מען פסק'נט אנגענומען איז אז ס'איז א שהכל, אז אויב ס'איז געווען א בורא פרי האדמה צו א בורא פרי העץ איז זייער אסאך פוסקים כמעט אלע האלטן אז ס'ווערט געטוישט די ברכה און מ'דארף מאכן א שהכל. בפרט ווען מ'מאכט דערפון דזשוס איז דאך אוודאי. צוויי זאכן איז דא וואס ווען דאס ווערט געטוישט איז באקומט עס נאך א חשוב'ערע ברכה, איינס איז דגן, דגן איז טייטש תבואה, ס'טייטש אזוי, א דגן ווען ס'איז תבואה איז עס א קערעלע, מ'קען מאכן א בורא פרי האדמה, עס איז מעהל, ווייטער א שאלה צו אדמה צו שהכל, איז ווען איז די עיקר דאס, מ'נעמט עס ווען ס'איז מעהל, מ'מישט אריין וואסער און מ'מאכט דערפון א ברויט, דעמאלטס המוציא לחם מן הארץ, דאס איז א חשוב'ע זאך, ס'איז די חשוב'סטע ברכה. די צווייטע זאך איז יין, ס'טייטש אזוי אז טרויבן איז נאר העץ, אבער ווען מ'מאכט דערפון וויין ווערט עס ווערט עס גאר חשוב, און די ברכה פון דעם איז א בורא פרי הגפן וואס איז זייער א חשוב'ע ברכה. קומט אויס אז דגן און יין ווערט נשתנה למעליותא, למעליותא איז טייטש ס'ווערט דערהויבן די ברכה, איז ווען מ'וועט אויסרעכענען וויפיל דגן און יין איז גמטריא, דגן און יין איז בגמטריא אזוי ווי די לעבן פון שרה, זאגט דער בני יששכר אז דאס ווייזט אז איר לעבן איז געווען די 127 מ'זעט דאך רשי לערנט דרשות אויף אין 127, בקיצור די 127 איז גמטריא דגן און יין צו ווייזן אז שרה וואס אונז האבן געשמועסט אז דאס איז די מאמע וואס דאס מיינט תשובה. איז א מענטש דארף זיך טוישן, איז א מענטש דארף וויסן, א איד דארף וויסן אז ער ווערט געטוישט, דארף זיך נישט פילן דערשראקן, דארף וויסן ניין, פארקערט, ער נאך צו זיין בעסער, ווייל די גמרא אליין זאגט דאך מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד בו, איז ממילא קומט אויס אז אז ער איז גאר ער גאר געווארן בעסער, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד בו, איז איז פארשטייט זיך אז ער איז געווארן סאך בעסער. א מענטש דארף זיך מחזק זיין ווייל דאס איז די דאס די ער דארף טון וואס מען דארף טון. און מען קען זען נאך א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך וואס דאס האב איך שוין אויפגעפאסט, איז אזוי, דגן יין, מען האט געהאט געשמועסט פריער אז דגן יין איז בגימטריא 127 דאס איז די לעבן פון שרה, ווייל שרה ווייזט אויף די ערשטע איז דאך די ערשטע מאמע, דאס זאגט די בני יששכר, זי איז געווען די ערשטע מאמע, און די ערשטע מאמע איז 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 די מאמע איז מרומז אויף תשובה, ווען א קינד ער וויינט ער לויפט צוריק צו די מאמע, און דגן יין זענען דאך די זאכן וואס ווערן נשתנה למעליותא, און דאס איז בגימטריא די לעבן פון שרה אז ווען א מענטש טוט תשובה ווערט ער נשתנה ווערט געטוישט און ער ווערט בעסער. דאס זאגט די בני יששכר. און וואס איך האב צוגעלייגט איז אזוי אז קומט אויס אזוי שרה איז געווען די ערשטע מאמע, און איר קינד איז געווען יצחק, ס'טייטש אז די ערשטע קינד וואס איז געווען איינציג קינד איז געווען שרה מיט יצחק, און שרה מיט יצחק איז א פלא איז אויך בגימטריא תשובה, ס'איז גימטריא 713, כמספר תשובה, איז עס א רמז אז כלל ישראל האט זיך אנגעהויבן מיט אזא ענין ס'געט א חיזוק, מ'דארף וויסן אז ס'גייט אזוי, עס איז נישט אומזינסט האבן די חכמים מתקן געווען יעדן טאג, סלח לנו אבינו כי חטאנו, ס'איז נישט פשט אז ווען איינער מ'וועט פרעגן איינעם האסט געזינדיגט און גייסטו תשובה טון, ס'קומט אזוי אין די ברכות אז אז די סדר איז אז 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 ס'געשענט כסדר, דארף מען זיך מחזק זיין. איך זאל זאגן נאך א שיין ווארט פונעם זאגן נאך א שיין ווארט, איך וועל ענדיגן נאכדעם מיט א קורצע ווערטל וואס איז מיר אזוי בייגעפאלן. ס'שטייט דער תפארת שלמה ברענגט צו אז וכהנים והעם העומדים בעזרה, וואס איז פשט די כהנים און די פאלק זענען געשטאנען די עזרה, די עזרה אין בית המקדש, ער זאגט עזרה ברענגט צו פון פון א צדיק ר' שייעלע פון פשעטבארש, זאגט ער עזרה מיינט הילף, ס'טייטש אז די כהנים מיינען די צדיקים, זענען די עובדי השם, יעדע עובד השם הייסט א בחינה פון א כהן, והעם און די פאלק העומדים בעזרה, ס'טייטש אז דער צדיק מוז האבן די די הילף פון די פון די פון די פאלק, העומדים בעזרה, עזרה מיינט הילף, איז איז זיי האבן אים אויך געהאלפן. איז אזוי, איך מוז זאגן ענדיגן מיט א ווערטל, איז אזוי, ס'איז די מנהג איז, ביי מנהג ביי כלל ישראל, דאס איז שוין אזוי בדרך צחות, וואס איך גיי יעצט זאגן, אז די מנהג ביי כלל ישראל איז דאך אזוי אז ביי יעדע געלעגנהייט געבט מען לעקיך מיט ברוינפן, און מען האט cake מיט ברוינפן, עס ווערט אנגערופן לעקיך און ברוינפן, איז אזוי. ערב יום כיפור איז דאך באקאנט אז די שמש געבט די לעקעך און די ברוינפן און דורך דעם וואס מען נעמט פון די שמש זאל מען אפקומען אז מען זאל נישט דארפן נעמען, מען געבט אפאר דאלער א טיפ פאר די שמש און מען קומט אפ מען זאל נישט דארפן נאכדעם א גאנץ יאר נעמען פון א צווייטן, מען זאל אליינס האבן אלעס. איז האב איך געטראכט אזוי מען קען זאגן בדרך צחות פאריגע וואך ווייס עס נאר ירב כמותא לקחי, לקחי מיינט די תורה אבער ס'איז א לקח, און תזל קטל ס'רינען ווי טוי, זאגט רשי שהכל שמחים בו וואס יעדער פרייט זיך מיט דעם, מ'קען זאגן בדרך צחות שהכל אז מ'נעמט די משקה די יין שרף די ברוינפן וואס דאס מאכט מען דאך א שהכל און שמחים בו מ'פרייט זיך מיט דעם, זאל דער אייבערשטער העלפן ס'זאל זיין א זיס לעכטיג יאר פאר יעדן איינעם, ס'זאל זיין שמחה. לעבן חיים מיט פרנסה מיט עשירות יעדער זאל געהאלפן ווערן מיט אלע גוטע ברכות בשורות טובות. ווייל לויבן וועט מען שרייבן, ווער ס'זאל לעבן בלייבן, בראש השנה יכתבו. בראש השנה יכתבו וביום צום וביום צום כיפור יחזמו אין דעם טאג פון ראש. זייער פאפולאריטעט אין לבנון איז זייער זייער שוואך, א מיליאן מענטשן זענען עוואקואירט פון זייערע הייזער, אסאך פון זיי זענען שיאיטן וואס זענען שטיצער פון חיזבאללה, אבער שטיצער צו נישט שטיצער קיינער וויל נישט לעבן אין א געצעלט אדער עפעס אין אפענער גאס. און פארהאן אנדערע וואס זענען נישט קיין שטיצער, די פאזיציע פון חיזבאללה דארטן ווערט אלץ שוואכער, און מען וויל אייננעמען די געלעגנהייט אויף צו שטעלן דארטן א פרעזידענט וואס זאל זיין מער גענייגט צו די אמעריקאנער, און דאס ס'קומט פון דעם אויס אויכעט פאר ישראל פארשטייט זיך, הגם ס'איז נישטא קיין אפיציעלע, ס'וועט קיינמאל נישט זיין אין די נאענטע צוקונפט א מענטש וואס וועט זאגן אז ער איז גענייגט צו ישראל, אבער צו די אמעריקאנער, צו די מערב וועלט, צו די פראנצויזן, איך ווייס צו וועמען. און ס'איז פארהאן איינער וואס מ'וויל דארטן שטעלן, בקיצור איז זיי געפינען זיך אין זייער א שטארקע א שוואכע לאגע, אבער מאכן סתם א פייער איבעררייס און זיי בלייבן איבער די ליטאני איז פאר זיי אפשר איצטער די ווייניגסטע ערגסטע זאך וואס מ'קען טון איצטער, און אפשר שפעטער באנייען דאס פייער צו אזוי ווייטער, איז איך מיין די מינימום וואס מדינת ישראל פאדערט איז זיי זאלן אריבערגיין איבער די ליטאני, און דאס איז נישט קיין ממש א לעזונג פאר די פראבלעם, יא, ווייל זיי קענען גיין צוריק און דארטן שטעלן אנדערע מיליטער איז שוואכער. איך ווייס נישט וואס איז דער, יא, איז בקיצור, אונז האבן נישט, מען האט נישט קיין גרויסע אינטערעס אין דעם, און דאס וואס זיי בעטן דאס איז זייער א גוטע זאך וואס יא מאכט דערמוטיגט דא אין מדינת ישראל, ס'וועט מסתמא זיך פארענדיגן אזוי טאקע, ווייל אין עזה גייט עס נאך שלעפן א צייט. און אויף דעם קען מען רעדן באזונדער, אבער וועגן איראן, איראן איז זייער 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 אנגעצויגן אין דעם מצב. איז וואס וועגן איראן? אויכעט איז געווען א באלאנס פון שרעק קען מען זאגן, דאס הייסט מען האט זיי אטאקירט נישט דירעקטערהייט, ס'איז פארהאן דא א זאך וואס אלע פארשטייען דאס, וואס א יאר צייט מיר האבן געכאפט אזא שטארקע אטאקע וואס איז געווען פינאנצירט און דערמוטיגט און געשטופט דורך איראן. הגם ווי מיר האבן געזאגט איצטער, עס זעט אויס אז איראן האט נישט געוואוסט וועגן דעם דאטום, די דאטע ווען וועט עס זיין, אבער בכלל דער פלאן איז געווען פון זיי, און זיי גיבן דאס געלט און די שטיצע און אזוי ווייטער, און אלע זייערע מענטשן העלפן, דאס הייסט די חוטער וואס ער גיבט זיי, זיי זענען אויפשטענדלער, זיי האבן דארטן נישט קיין מדינה, די חות'ן, וואס האבן זיי, פארוואס האבן זיי דארטן אזעלכע ראקעטן, נאר צוליב אונז, און ווער גיט עס זיי? נאר די איראנער. און וואס האבן זיי געליטן פון דעם? גארנישט. די איראנער אליין גארנישט. זיי שיצן, שטיצן און גארנישט. די עזה ליידן געפערליך, אלע ווייסן יא. חיזבאללה איצטער ליידן זיי אויכעט, די לבנונער. וואס ארט זיי? מען האט געזאגט אין דער ערשטע וועלט מלחמה צו די צווייטע וועלט מלחמה אז די בריטן זענען גרייט צו מלחמה האלטן ביז דעם לעצטן אוסטראליער. איז יא, מען גייט מלחמה האלטן אויף יענעמ'ס חשבון. וואס ליידן זיי? גארנישט. איז דאס איז א פראבלעם. איצטער געווען עטליכע פאלן וואס זיי האבן געכאפט קלאפן און זיי האבן געזאגט אז זיי וועלן רעאגירן, געווען מיט הנייה וואס מען האט באוויזן אים אפ'הרג'ענען דארטן אין טעהראן, געווען נאך אנדערע מענטשן, זייערע מענטשן וואס זענען געווען אין לבנון, איינמאל האט מען פשוט אטאקירט. די איראנער אמבאסאדע אין לבנון צו אין סיריע איך געדענק נישט, און יעמאלט האבן זיי אטאקירט אין אפריל, און מ'האט מורא געהאט אויכעט צו רעאגירן, די אמעריקאנער האבן געזאגט דאס איז זייער א גרויסע דערגרייכונג אז מ'האט עס אפגעהאלטן, די איראנער האבן געמאכט אביסל א שפיל, זיי האבן געזאגט ווען וועט עס זיין און אזוי ווייטער, זיי האבן אביסל, זיי האבן געזאגט זייערע אליאירטע אבער זיי האבן געוואוסט אז מ'וועט עס וויסן, און מ'האט זיך געקענט צוגרייטן, און איצט נאכדעם וואס מ'האט אוועקגעהרגעט נאסראלא און מיט אים זענען געווען אויכעט הויכראנגיקע אנגעשטעלטע איראנער אין לבנון, האבן זיי געזאגט גוט זיי וועלן אטאקירן זיי וועלן רעאגירן, מען האט מורא געהאט דערנאך האבן זיי רעאגירט איז לעצטע וואך פאר ראש השנה איצטער איז שוין מער ווי א וואך היינט איז היינט איז דאס א וואך דאס איז געווען דינסטאג דינסטאג ביינאכט האבן זיי אטאקירט מיט 2000 באליסטישע מיסלען און דאס איז געווען א גאנץ ערנסטע זאך אלע האבן באקומען אין טעלעפאן איז געווען א אזא מין מעלדונג וואס קומט איבער איבער אלע מעלדונגען, דאס הייסט דאס איז אזא SOS, ס'פאראן אין אמעריקע אין hurricane אזוי האב איך געהערט hurricane איז פאראן אזעלכע זאכן, דא איז דאס קיינמאל נישט געווען, אלע האבן עס באקומען, אריינגיין באלד אין אזיל, איך בין דא למשל געווען אין אונזערע בנין דא אין ירושלים נישטא קיין אמת'ער אזיל, נישטא קיין ארט ממש, און געווען פשוט אין די ביי די טרעפ פשוט, מיט אלע שכנים, און געווען דארטן א דריי פערטל שעה. און מען האט געהערט באמבעס, ערנסטע באמבעס, דאס הייסט מען האט עס דאס זענען זייער גרויסע מיסלען וואס קומען פון דארטן, עס נעמט א צען מינוט פאר זיי צו קומען, זיי האבן געשיקט אין צוויי מאל, צוויי רונדעס, דאס הייסט און ס'נעמט א צען מינוט צו קומען, און מען האט עס נישט אלץ באוויזן צו צוקלאפן, די מזל איז, א גרויסער מזל, צו א נס, אז עס איז נישט געשטארבן קיינער, אחוץ איין פאלעסטינער איז געשטארבן בכלל. אויכעט נישט פון א ראקעט וואס איז געפאלן אויף אים נאר א צובראכענע טייל פשוט געפאלן אים אויפן קאפ פשוט, אבער אזוי אבער ס'איז יע די די האבן יע און האבן געצילט אזוי האבן זיי געזאגט, און ווייזט אויס אין א געוויסער זין אמת זיי האבן נישט אויף מיליטערישע אנשטאלטן אבער מסתמא דאס איז נישט זייער פריציעז זייער מיסלען איז יא געפאלן אין שטעט זיי זאגן אז ס'דארף זיין ביז 500 מעטער אבער פריציז, אבער ס'איז נישט אמת, מסתמא איז דאס ערגער, אויך האט געפאלן מיסלען אגב ביים וועג און מ'קען דאס זען, אבער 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 עס זעט אויס אז זיי האבן די מעגליכקייט צו שיסן מער און צו שטעט, און אזוי ארום אז טייל פון די ראקעטן וועלן פאלן אויף בנינים, זיי קענען דאס טון, דאס הייסט אונזערע שיצונג וואס מיר האבן קעגן דעם איז נישט גענוג אז מען זאל קענען פארמיידן יעדע סארט שיסעריי, הגם מיר האבן כיפת ברזל, אנדערע זאכן, iron, ווי רופן דאס iron, יא די אלע סיסטעמען וואס איז זייער שטארק אוואנסירט אין מדינת ישראל, ס'איז נישט אויף 100%, און דערפאר האט מען א געוויסע זין מורא. איצטער, מען דארף פארשטיין אזוי, אז פון איין זייט מדינת ישראל, אזוי איז די שטימונג ביי אסאך מענטשן, לאו דווקא רעכטע, לינקע, אויכעט דא דאס וואס ווערט גערופן דא לינקע, נישט ממש לינקע אבער צענטראל, די אפאזיציע, האבן אויכעט ממש געווארט אז די איראנער זאלן עפעס טון מיר זאלן קענען זיי אויכעט צוקלאפן אביסעלע, אז זיי זאלן כאפן אז ס'איז נישט א אז ס'איז נישט ס'איז נישט קיין תכלית. און אונז האבן דאס געטון, און וואס ווערט? גארנישט, מען שלעפט זיך, גארנישט, דאס הייסט ביז אהער האט מען נישט רעאגירט, מען וועט 100% רעאגירן, אבער פאראן פראבלעמעס, ערשטנס די אמעריקאנער, דאס איז די וויכטיגסטע זאך, איך רעד מיט אייך פון ישראל, און אמעריקע איז זייער זייער א וויכטיגע, נעמט זייער א וויכטיגע ראלע. די אטאקע, אפילו מצד די באמבעס ממש, די ראקעטן, דארף מען באקומען פון די אמעריקאנער. למשל אויב מען וויל אטאקירן די נוקלעארע אנשטאלטן דארטן, האט מען פשוט נישט, אזוי זאגט מען, די געהעריגע געווער, מען פראדוצירט דאס נישט אין ישראל, די באמבעס וואס דארפן אריינדרינגען אונטן אין די טונעלן דארטן הונדערט מעטער, אזוי ווי למשל דא וואו מען האט אוועקגעהרגעט נאסראלא, מען פראדוצירט עס, מען פראדוצירט בכלל נישט קיין מיסלען צופיל אין ישראל, אבער מען דארף עס ממש קויפן אויף איצטער, דאס הייסט מען האט עס נישט פשוט. נישט אלעס, פאראן איין ארט, איין אנשטאלט וואס איז געבויט אין א בארג. און ס'איז פשוט מיר האבן נישט די געהעריגע באמבעס, דאס איז איין זאך, צווייטנס, מען רעדט וועגן דעם נעפט, איך ווייס נישט פארוואס די אמעריקאנער ווילן נישט מען זאל אטאקירן די נוקלעארע אנשטאלטן, וואס איז דא די וואס איז דא די מעשה, מען האט מורא, פון וואס האט מען מורא, איך ווייס נישט, אבער וועגן נעפט איז זייער קלאר, אויב מען וועט אטאקירן די נעפט. וועט די פרייז פון נעפט העכער, הגם לכאורה מ'קויפט פון זיי נישט קיין נעפט אין מערב וועלט כמעט וואס נישט, אבער ס'וועט האבן א השפעה, אזוי גייט עס מיט דעם, און זיי זאגן אז זיי וועלן אטאקירן די סאודן, די סאודישע, סאודי אראבישע נעפט אנשטאלטן, מיר איז זייער שווער צו גלייבן, איך מיין אז זיי סטראשען סתם, זיי וועלן נישט האבן דעם מוט אריינגיין אין א פשוט מיליטערישע מלחמה מיט מיט סאודן, עס קלינגט מיר מאדנע, הלוואי זאל דאס זיין, דרך אגב, הלוואי זאל דאס זיין, דאס איז די בעסטע זאך פאר מדינת ישראל, זיי זאלן אנהויבן א מלחמה, א אפענע מלחמה מיט די סאודן, זיי וועלן פון זיי כאפן, און די סאודן וועלן דארפן אנקומען צו אונז, וועמען וועלן זיי אנקומען? צו אונז, אויף א הילף. ווי דאס איז זייער א גוטע זאך, אבער איך גלייב נישט, איך מיין אז זיי רעדן סתם, אבער על כל פנים די נעפט, דאס אליין וואס מען זאל אטאקירן, איצטער איז אין אמעריקע וואלן, די מעשה מיט די וואלן האט זייער א גרויסע השפעה, איז מען האט מורא פון די העכערונג פון די גאז פרייזן, און בכלל פון א גרויסע מלחמה וואס איז נישט פאפולער ווי מיר ווייסן ביי די עקסטרעם לינקע אדער נישט זייער עקסטרעם ביי די לינקע צווייג פון דער דעמאקראטישער פארטיי, איז דאס די מלחמה איז נישט פאפולער און מען וויל עס פארענדיגן, איז דערפאר אויכעט די מעשה אין לבנון אויכעט מען וויל עס מאכן שוואכער, פארענדיגן, ביידען איז געווען קעגן אזוי זאגט מען ליקווידירן שחר אדער ווי מען רופט אים דער גענעראל אזוי רופט מען דאס. שעף פון גענעראל שטאב איך ווייס וואס פון חיזבאללה אזוי האט מען עס גערופן דער מיליטערישער הויפט קאמאנדיר האט מען אים אוועק געהארגעט מיט איך ווייס נישט וויפיל צוויי חדשים צוריק איז ביידען נע נישט צוויי חדשים א חודש א האלב עפעס צוריק איז ביידען געווען קעגן דעם אויכעט דאס איז מען האט דאס געוואלט פארענדיגן מיט א מיט אן אפמאך איז מיט איראן איז דאס זייער איצטער זייער אנגעצויגן ווייל די אמעריקאנער ווילן למעשה אזוי אזוי זעט מיר אויס אז מען זאל רעאגירן אויכעט ווייל די אמעריקאנער האבן אליין געסטראשעט און אויב מען וועט נישט מקיים זיין וועט זיין א ליצנות אלע פארשטייען דאס ס'וועט זייער פארשוואכן די פאזיציע פון אמעריקע אין דעם ראיאן נישט נאר פון מדינת ישראל אבער מען זאל רעאגירן אזוי אז די איראנער זאלן דאס קענען שלינגען. זאל זיין עפעס א, איך מיין א קלאפעלע אזא, מען זאל וויסן פון פריער און אריבער גיין, און אין מדינת ישראל קיינער וויל דאס נישט, איך מיין נישט נאר קיינער, ס'איז נישט די רעגירונג, נישט די מיליטער, קיינער וויל דאס נישט, איז ס'וועט זיך פארענדיגן עפעס אינצווישן, און איך גלייב אז זיי וועלן יא רעאגירן, און אפשר מ'וועט רעאגירן צו די רעאקציע, הייסט דאס, איך ווייס, אלץ איז אפן, אבער נישטא קיין אינטערעס, זעט אויס, נישט פון מדינת ישראל, נישט פון איראן, אריינגיין אין א אמת'ע מלחמה, אבער יעדער איינער וויל געבן דעם צווייטן אן אמת'ע קלאפ, און עס זעט אויס אז מיר זענען מער בכח צו געבן א אמת'ן קלאפ, ווייל שטעל זיך פאר מען שיקט עטליכע הונדערט ראקעטן, און עס פאלט א בנין אין תל אביב, זייער א שלעכטע זאך, שטארבן דארט מענטשן, זייער א שלעכטע זאך, ס'איז נישט קיין אסטראטעגישע זאך אזוי ווי מיר קענען זיי געבן דארטן, אין נעפט, אין נוקלעארע וואפן, אדער פשוט גלאט אין פארלאמענט אריין, דאס הייסט די זייערע באשיצונג סיסטעמען, אזוי גלייבן מיר, איך ווייס נישט צו ס'איז אמת צו נישט, אבער אזוי נעמט מען אן, איז נישט קיין גוטע. איצטער פרואוון זיי נעמען פון די רוסן, פון דא, פון דארטן, ס'איז נישט קיין גוטע. און דא איז אסאך בעסער. על החטא שחטאנו לפניך, שחטאנו לפניך. איך הייס דניאל גלאי, איך וואוין מיט מיין משפחה אין תל אביב, דא זענען מיינע קינדער און אייניקלעך, איך בין א מוזיקער און א שרייבער, און איך פיר אן מיט דער טעטיקייט פון לייוויק הויז, וואס איז א קולטור צענטער א וועטעראנער, יא, דאס לייוויק הויז איז אויפגעשטאנען אין יאר 1970, און דארטן גיט מען ארויס ביכער, נייע אידישע ביכער יעדן יאר, וואס מיר ווילן פארקויפן וואס מער, און מיר האבן טרעפונגען מיט פאעטן, למשל לעצטנס האבן מיר געהאט א טרעפונג מיט וועלוול טשערנין, און מיר פירן אידיש קלאסן פאר פארשידענע מענטשן, אנהייבערס און פארגעשריטענע, און מיר האבן פארשטייערס אין דער נאציאנאלער אינסטאנץ פאר אידישער קולטור, וואס איז שוין טעטיג אפאר גוטע יאר, און דאס איז א גרויסע ברכה וואס איז געשאפן געווארן, אנגענומען געווארן א געזעץ לטובת דער אידישער שפראך און קולטור. דאס איז אין אלגעמיין מיין טעטיגקייט. לאמיר האפן אז דער דאס קומענדיגע יאר זאל זיין אסאך בעסער ווי דאס פאריגע יאר, מיר זאלן ווייטער שאפן, אנטוויקלען אונזער אידישקייט, עס זאלן וואקסן וואס מער און מער די טעטיגע מענטשן וועלכע טוען פאר אידיש, מיר זאלן ליינען ביכער, אלטע און נייע, מיר זאלן ווייטער זיך פארשפרייטן איבער פארשידענע לענדער, און מיר זאלן אויכעט ברענגען צו א בעסערע פארשטענדעניש צווישן אידישיסטן פון פארשידענע לענדער, פארשידענע מענטאליטעטן, פארשידענע שפראכן, וואס איז, ס'איז נישט גאראנטירט פון פאראויס אז אידיש וועט אלץ לעזן, ס'זענען דא פארשידנקייטן וואס מ'דארף זיי לערנען און מ'דארף זיך פאמיליאריזירן מיט זיי כדי אונזער געמיינזאמע טעטיגקייט זאל זיין בעסער. ווינטש איך אייך אלעמען א גוט, געזונט און גליקליך יאר. דער עולם ווייסט אסאך, ווייס איך נישט וואס איך האב אים צו זאגן ניי וועגן דער סיטואציע, אבער איך וואלט געזאגט אז דער זיבעטער אקטאבער דאס איז געווען א גרויסע טראגעדיע, און מען דארף פונעם מלוכישן שטאנדפונקט אויספארשן וואס איז געשען, ווער זענען די פאראנטווארטליכע און אזוי ווייטער, מען מוז דאס טון, נישט אלע ווילן עס, אבער מען מוז דאס טון, און איך וויל צוגעבן נאר א פשוטע זאך, דאס זעלבע וואס איז געשען אין דער יום כיפור מלחמה איז דא געשען אין א אנדער פארמאט, יא, דעם זיבעטן אקטאבער, וואס איז געשען? די ישראלים זענען צו זיכער אין זיך אליין און זיי מינדערשעצן די שכנים, מען קען זאגן דעם שונא אבער אויך אונזערע שכנים, און דאס דאזיגע חטא איז האט געפערליכע רעזולטאטן, אויב דו האלטסט זיך צו גרויס אז דו ביסט שוין ווייסט שוין אלץ און דו קענסט אלץ און קיינער וועט דיך ניט שעדיגן ווייל דו ביסט אזוי שטארק און אלע האבן מורא פאר דיר, דאס איז א געפערליכע זאך און דאס געשעט נאכאמאל און זיך גובר זיין אויף אט דער האלטונג איז נישט קיין לייכטע זאך, נישט גענוג עס צו זאגן, עס ענדערן הייסט ענדערן די מענטאליטעט אין לאנד, און דאס האט אויכעט צו טון מיט דער דיכאטאמיע גלות איז שלעכט ישראל איז גוט. דער ציוניזם האט געשאפן אזא דיכאטאמיע און ס'איז נישט רעאל. די ישראלים דארפן וויסן אז אין גלות האט מען געשאפן גרויסע זאכן, און די ישראלים דארפן וויסן זיי אפצושאצן, אשכנזישע קולטור און אריענטאלע קולטור און ספרדישע קולטור און אנדערע קולטורן, זיך לערנען פון זיי, דעמאלט וועלן מיר זיין שטארקער און מער קלוגער. און דאס וועט זיך אויכעט אויסדריקן אין אונזער באציאונג צו דער אראבישער וועלט, ווי ווייט מיר וועלן וויסן מער לגבי אונזערע שכנים, נישט נאר מיליטעריש, נאר אויך קולטורעל און מענטאליש און רעליגיעז, דעמאלט וועלן מיר זיין מסוגל זיך צו פארטיידיגן ווען ס'איז נויטיג, און אויך צו אנבינדן נייע באציאונגען, א נייעם גלויבן אין דער צוקונפט. און דאס דארף מען שאפן, ס'איז א גרויסע ארבעט, מען איז פויל צו שאפן, צו ארבעטן אויף דעם, אבער דאס מוז זיין און די היינטיגע מלחמה ליידער זעהט אויס אביסל ווי די מלחמה אוקראינע רוסלאנד, ס'הייסט זעהט אויס, הלוואי אז נישט, אז דאס וועט זיין אן אנגייענדיגע מלחמה יארן לאנג, דעריבער מוזן מיר זיך אריינטראכטן ווי אזוי ארויסצוגיין פון דעם מצב, ווייל אנדערש וועלן מיר ווערן שוואכער און שוואכער. לאמיר נישט פארגעסן אז די מוסולמענער זענען מיליארדן מענטשן. און זיי האבן שטחים גרויסע, מיר זענען א קליין פאלק, מוזן מיר בעסער פארשטיין ווער מיר זענען, וועלכער איז אונזער כח, און ווי וויכטיג איז צו רעדן מיט דער וועלט כדי צו שאפן נייע פריינט פאר ישראל. יא, מיר האבן צייטווייליגע נצחונות ווייל מיר האבן קלוגע מיטלען ווי אזוי צו באקעמפן, אבער אבער זיי גיבן נישט אפ, ס'הייסט די די אראבער, די פאנאטיקער, זענען נישט מוותר אויף זייער אידעאלאגיע אז דאס גאנצע שטח געהערט צו זיי. מוזן מיר זיין קלוגער ווי מיר זענען היינט צו טאג, איך מיין נישט מיליטעריש, מיליטעריש די גאנצע קלוגשאפט איז נישט אריינגיין אין גרויסע פראבלעמען, און איך מיין פאליטיש, דיפלאמאטיש, אונזער האנדלונג איז זייער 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 נעגאטיוו, מיר ווייסן נישט ווי אזוי צו פארשטעלן פאר דער וועלט ווער מיר זענען, נישט גענוג צו ווארענען די וועלט אז מיר וועלן נישט דערלאזן, אז מיר וועלן זיי באקעמפן, מען מוז שאפן נייע פריינד, און נייע פריינד שאפט מען מיט ווערטער, מיט פאזיטיווע מחשבות, מיט פלענער, קאנקרעטע עקאנאמישע געזעלשאפטליכע פלענער ווי אזוי פארבעסערן די סיטואציע אין אונזער ראיאן, און דאס הערט מען נישט, און דאס איז געפערליך. דאס איז מיין קריטיק. דאס איז מיין געדאנק זינט יארן, און ס'דא אן הויכער אפיציר, נישט אקטיוו, ער איז שוין אין רעזערוו, ער הייסט יצחק בריק, וואס שוין יארן לאנג זאגט ער אז מיר זענען מיליטעריש נישט גרייט, מיר זענען שוואך, ער זאגט עס ווידער און ווידער, און איך האלט אז ער איז גערעכט אין דאס וואס ער זאגט, ער שרייבט, ער האט אינטערוויוען, ער פארעפנטליכט ארטיקלען, אז איך האף אז אויך אין אויסלאנד וועט מען לייענען און הערן וואס ער האט צו זאגן מיליטעריש. ליידער ער זאגט זיך נישט ארויס לגבי אנדערע אספעקטן וואס שייך אויסערן פאליטיק פון ישראל, און ווייל ס'איז נישט זיין ספעציאליטעט, ער איז א ספעץ אין מיליטער זאכן זינט לאנגע יארן, אבער יעדנפאלס ער שאצט מיינע ארטיקלען, און איך האב ארויסגעגעבן א בוך אויף העברעאיש וואס הייסט די אשכנזישע אפציע, אין וועלכן עס זענען פאראן עטליכע ארטיקלען אין וועלכע איך פארבינד געזעלשאפט און מיליטער, און ער האט עס שטארק געלויבט, און דאס בוך איך בין צופרידן אז ער עקזיסטירט, ער האט נישט די השפעה וואס איך וואלט געוואלט, יא, ווייל מענטשן האבן נישט קיין אינטערעס אין אן היסטארישן איבערבליק, כדי זיך צו פארבעסערן דארף מען קוקן אויף צוריק, זינט די אנטשטעאונג פון דער מדינה, און אנאליזירן וואס איז געווען גוט, וואס איז געווען שלעכט, יעדער איינער לעבט די שעה און ער וויל באלד א לעזונג, און אויב נישט האט ער נישט קיין אינטערעס זיך צוהערן, יא? אבער ניין, די אראבער האבן אסאך געדולד, דארף מיר אויכעט, ווי א טויזנט יעריגער פאלק מיט זיין געשיכטע האבן געדולד, זיך אריינטראכטן וואס איז געווען גוט, וואס איז געווען שלעכט, און צו אויספירן מסקנות כדי צו האנדלען בעסער און מער געאייניגט. האנדלען בעסער זיין איז מיינט זיין מער געאייניגט. אין דעם מאמענט איז אומעגליך, אלע וואלטן געוואלט, נאר ס'איז אומעגליך. נישט גענוג זיין געאייניגט אין דער ארמעי, מען מוז זיין געאייניגט אין געזעלשאפט, אין קולטור, אין אלס וואס איז פאזיטיוו. מען קען זיין א רעכטער, א לינקער, א רעליגיעזער, אן אשכנזער, אבער עס זענען דא געוויסע אמת'ן וואס דארף זיין א קאנצענזוס, יא? און קיינער שטרעבט נישט דערצו, ליידער. שוין, גענוג גערעדט וועגן מלחמה. איך וואלט געזאגט אונזער פארלאג גיט ארויס, דער פארלאג פון לייוויק הויז אין תל אביב, אלע זענען פארבעטן אונז צו באזוכן, א פרעכטיג הויז, יא, וואס איז דער חנוכת הבית איז פארגעקומען אין 1970. מיר גיבן ארויס יעדן יאר א דריי ביכער, פאעזיע, פראזע, דעם יאר האבן מיר איין בוך ארויסגעגעבן צוזאמען מיט די אידישע בראנזשע פון באריס סאנדלער, דאס בוך וועט זיין פון עמיל קאלין, א יונגער פראזאייקער, זייער זייער א טאלענטירטער, וואס וועט איצט ארויסגעבן זיין דריטן בוך, יא, מיר וועלן אויכעט איבערזעצן א בוך פאעזיע פון העברעאיש אויף אידיש, און די טעטיקייט אין אלגעמיין ווערט געשטיצט דורך דער נאציאנאלער אינסטאנץ פאר אידישע קולטור. ניט תמיד איז געווען אזא אינסטאנץ. די אינסטאנץ איז געשאפן געווארן דורך א געזעץ וואס איז אנגענומען געווארן אין יאר 1996, און די אינסטאנץ שטיצט פארשידענע פראיעקטן אויפן געביט פון אידיש, און דאס איז א גרויסע ברכה. אויב דאס וואלט נישט געווען, וואלט געווען ממש ביטער. אין מאמענט ווען ס'עקזיסטירט אזא אינסטאנץ, אויב עמיצער האט א פראיעקט, אויב עמיצער איז א פארשער, קען ער געניסן פון זייער שטיצע. איך פערזענליך האף אין קומענדיגן יאר וואס איך דארף ווערן אם ירצה השם אן אכציגער, האבן פארשידענע אויפפירונגען פון מיינע ארקעסטראלע שאפונגען, אפשר אפערעס און אזוי ווייטער, וועלכע כמעט אלע זענען אויפגעפירט געווארן, אבער זענען דא נייע שאפונגען. אין דעצעמבער וועט דער ירושלימער ארקעסטער שפילן מיינס א שאפונג די ליכט פון די מאקאבעער דעם 28 דעצעמבער אין ירושלים, און פארן קומענדיגן יאר איך האף אויכעט צו שאפן געווידמעט אונזער יום העצמאות, דער דעם אומאפהענגיקייט טאג פון ישראל, ארבעט איך איצט אין די טעג אויף א שאפונג וואס הייסט שמע ישראל, שמע ישראל, וואס האט אביסל א אסאציאציע צו א תפילה, יא, אבער איך מיין עס ברייטער, נישט נאר א תפילה, נאר די וויכטיגקייט פון אונז אידן צו האבן א גוטן אויער, זיך צוהערן צו גוטע זאכן. מען זאגט זייער אפט אז אנדערע קולטורן זענען קולטורן פון ערטער, פון געאגראפיע, פון טעריטאריע. אונזער קולטור איז מער א קולטור פון זיכרון, און זיכרון איז פארבונדן מיטן געהער, ס'איז א אינערליכע זאך, ס'איז א אנדערע דימענסיע פון צייט. האף איך אז די דאזיגע שאפונג וועט דערגיין צו אסאך מענטשן, אידן און נישט אידן, און אז מען וועט עס שפילן, רעקארדירן, און אזוי וועט מיין נאמען באקאנט ווערן און מיך דערמעגליכן מער צו באקענען פארשידענע סאליסטן און ארקעסטערס. אין נאוועמבער וועט מען עטליכע מאל שפילן אין אידישן טעאטער, מלוכישן טעאטער אין בוקארעשט וועט מען שפילן מיין שאפונג פאר טעאטער, מלך הכלעזמרים, וואס איז א גראטעסקע, מיט 25 אקטיארן אויף דער בינע, כמעט צוויי שעה נאכאנאנד, אן קיין הפסקה, מיט טענץ, מיט מוזיק, וואס דער דער רעזשיסער אנדרעי מונטיאנא האט געשטעלט, און דער טעאטער ווערט אנגעפירט. דורך מאיא מארגנשטערן. איך שטרייך אונטער די נעמען ווייל אן זיי וואלט דער טעאטער נישט עקזיסטירט. נישט גענוג עס זאל זיין געלט און שטיצע פון דער מדינה, מען דארף אויך האבן דעם ווילן עס זאל עקזיסטירן. שפילן זיי אויף אידיש א טייל פון די פיעסעס, און די אנדערע פיעסעס זענען אויף רומעניש געווידמעט אידישער טעמאטיק. און ס'איז נישטא אזא זאך אויף דער וועלט א טעאטער זאל האבן אזא שיינעם בנין, אלע זענט איר פארבעטן צו באזוכן בוקארעשט און אויך זיך באקענען, שטענדיג האבן זיי פראדוקציעס אויף א הויכן ניווא, אן אייגענעם בנין מיט מער ווי 60 אנגעשטעלטע, אקטיארן, אקטריסעס, מוזיקערס, פערסאנאל, טעכנישער פערסאנאל, אדמיניסטראציע, און הלוואי הלוואי זאלן זיין מער אקטיארן וועלכע רעדן די שפראך און אן עולם זאל געניסן פון דעם קלאנג פון דער שפראך. אידיש דארף מען נישט נאר פארשטיין, מען דארף אויכעט זינגען און פילן די שפראך. און איך האב במשך די יארן געארבעט אסאך אויף דעם געביט פון אינטאנאציע, איך גיב קלאסן דורכן ארבעטער רינג און דורכן לייוויק הויז, אז מענטשן זאלן וויסן וואס איז אייגנארטיג אין אונזער מעלאדיע. מיר, ס'איז נישט אויטאמאטיש אז עמיצער וועט רעדן אידיש וועט ער רעדן מיט דער ריכטיגער מעלאדיע. מיר נוצן ענגליש און העברעאיש און רוסיש, זענען מיר שטארק צוגעוואוינט צו אנדערע ריטמען און דאס איז זייער זייער שטארק. דאס צו אביסל ענדערן און אריינפירן א אידישע אינטאנאציע מיינט זיך באקענען מיט דעם שטאף, יא? יהיה טוב, ס'וועט זיין גוט. זייט א געזונט, גרויסן דאנק דיר, א א גוטע גרויסן נאכט, דאנק. כל טוב, א ביי ביי. גוטע נאכט, שלום שלום. This is WUNR Brookline. הארציגן שלום עליכם אייך, איך בין מרים טרין, טעטיג ווי א אידיש לערערקע דער עיקר שוין א העלפט פון מיין לעבן, איבער צוואנציג יאר, איך ארבעט אין ירושלימער העברעישן אוניווערסיטעט כסדר און אנישט אויף פארשידענע אידיש קורסן איבער דער וועלט, און לעבן לעב איך אויך אין ירושלים פון וואנען איך רעד פונקט צו אייך. איך בין אויך די רעדאקטארשע פון דעם אידישן זשורנאל אויפן שוועל, וואס איז אייך זייער כדאי אמאל אריינצוקוקן טאמער איר זייט נאך נישט אבאנירט. כאטש אוודאי קען מען רעדן אסאך וועגן דער טעמע, איך מיין אז דאס איז אן אנטוויקלונג וואס ווארפט אן אויף אלעמען א גאנץ ערנסטע מורא, ס'איז דא אזעלכע וואס האלטן דאס פאר ריכטיג, דעם דאזיגן שריט אונטערצונעמען איצטער אזעלכע ערנסטע אטאקעס אויך אין דרום לבנון, ס'איז דא אנדערע וואס האלטן דאס אינגאנצן פאר איבעריג און פאר א סכנה, פאר אן אנהייב פון א געפערליכער עסקאלאציע וואס קיינער וויל דא נישט אין דעם מיטעלן מזרח, אבער וואס די פאליטישע מיינונג זאל נישט זיין, איך מיין אז עס ווארפט יא אן אן אלגעמיינע מורא אויף דער געזעלשאפט, ס'איז נאך א פארשטארקטע שפאנונג וואס מיר לעבן איבער, און מען דארף אפשר אויך זיך קאנקרעט אביסל פארשטעלן, אויך ווען מען איז קעגן די אטאקעס, און ווען אויך ווען מען איז קעגן דעם מיליטערישן גוואלד, איז פארט וויכטיג צו דערמאנען אז א גרויסער טייל אין צפון לאנד ביי אונז איז שוין טאקע א גאנץ יאר מחוץ זיין געווענטליכער רוטינע, די מענטשן דארטן זענען עוואקואירט, מענטשן לעבן א גאנץ יאר שוין נישט אין זייערע היימען, און מען זעט נישט ווען דאס זאל זיך ענדיגן, אזוי אז דער דאזיגער שריט איצטער אין לבנון איז פאר עמעץ, פאר א טייל מענטשן, אפשר א נייטיגער שריט אין דער ריכטונג פון אראפברענגען מיט דער צייט יא א שטיקל שלום. אבער יא, עס ווערט זייער אנגעשפאנט, די שטימונג איבערן גאנצן לאנד איז סייווי אנגעשפאנט א גאנץ יאר, אויך צוליב דעם ווייל ס'איז דא א מלחמה צושטאנד כסדר, איצטער ווערט ער שטארקער, אויך צוליב דעם וואס ס'איז דא א פסיכאלאגישע טראוומע וואס איז קאלעקטיוו און פארשפרייט איבערן גאנצן לאנד, און מען ווערט נישט באמת געזונט ווייל עס זענען נאך אלץ דא די פארכאפטע וואס מען טאר נישט פארגעסן, מען קען נישט פארגעסן, ס'זענען דא זייער אסאך פאקטארן וואס קומען זיך צונויף, און און יא, מען האט אביסל דאס געפיל אז מען אטעמט נישט, יעדער טאג ברענגט נייע נייעס, און די נייעס זענען געווענטליך נישט קיין רואיגע, יא, און אוודאי מיר זענען איצטער האלטן מיר ביים ניינטן אקטאבער, איר ווייסט אלע אז דעם מיט צוויי טעג צוריק איז געווען זייער א שווערער טאג דא, מען האט אפגעמערקט א פול יאר נאך דעם זיבעטן אקטאבער 2023, דאס איז געווען זייער זייער א שווערער טאג פאר אסאך מענטשן דא. קודם כל האט מען, אבער דאס איז נאך געווען מיט א וואך צוריק, יא, ווי א צוגרייטונג אויפן זיבעטן אקטאבער, האט אונז איראן מכבד געווען מיט א מתנה לכבוד ראש השנה, איז מען איז דאס איבערגעקומען אויף עפעס אן אופן, דאס איז געווען באמת קורץ און שארף, און מענטשן האבן יא אביסל מורא געהאט, אבער מען פילט זיך אין אלגעמיין זייער זיכער דא אין לאנד וואס שייך די פארטיידיגונג סיסטעמען וואס דאס לאנד האט, און מענטשן ווייסן זייער גענוי ווי וואס צו טון אין דעם פאל פון א סירענע, און דאס העלפט באמת אז דער גאנצער היזק אויך וואס שייך פארוואונדיקונגען פון מענטשן זאל בלייבן מינימאל. אזוי אז יא דאס איז געווען א זייער עקסטרעמער אוונט, און איבערן גאנצן לאנד, אבער עס איז געווען א שעה אפשר, ווי ביי וועמען, לענגער קירצער, און און ס'איז אריבער דעם זיבעטן, ארום דעם זיבעטן אקטאבער, דעם זעקסטן, דעם פינפטן און אויך ווייטער, האבן מיר דורכגעמאכט טאקע אסאך אטאקעס, דער עיקר אין דער געגנט פון צפון, אבער דאס האט זיך אביסל ווייטער פארשפרייט אפילו אראפ ביז חיפה און אפילו נאך דרומ'דיגער צו חיפה, און דאס האט יא משפיע געווען אויף פארשידענע אנווייזונגען וואס דאס פאלק האט געדארפט, די באפעלקערונג האט געדארפט פאלגן, און צווישן אנדערע האט עס זיך אויסגעדריקט למשל אזוי אז די גרויסע געדענק צערעמאניעס זענען פארגעקומען אינגאנצן אין אן אנדער פארמע ווי מען האט עס געהאט פלאנירט, ווי מען האט עס זיך געוואונטשן, זיך פארגעשטעלט, ספעציעל די צוויי צענטראלע צערעמאניעס וואס מען האט ארגאניזירט דא אין לאנד, די אפיציעלע צערעמאניע, די מלוכישע אפיציעלע צערעמאניע איניציאירט פון דער רעגירונג, פון איין זייט איז געווען נאר רעקארדירט, ס'איז נישט געווען קיין שום אפיציעלע געשעעניש מיט א פאראנענעם עולם, און די צווייטע צענטראלע געשעעניש איז געווען די צערעמאניע וואס איז ארגאניזירט געווארן דורך די משפחות פון די קרבנות פון די פארכאפטע, זיי האבן זיך געהאט אונטערגענומען צו אויפצושטעלן עפעס זייער זייער באטייטיגס, און עס האבן דארטן געדארפט אנטיילנעמען טויזנטער מענטשן, און דאס איז צום באדויערן נישט אנולירט געווארן, אבער שטארק באגרעניצט געווארן, אזוי אז לסוף האבן דוכט זיך געקענט אנטיילנעמען דארטן נאר ארום 4000 מענטשן, איך בין נישט אינגאנצן זיכער וואס שייך דער צאל, און ממש נאר די נאענטע קרובים אן פרעמדן עולם. אבער מען האט געמאכט בכלל איבערן גאנצן לאנד אין פארשידענע ערטער אין פארשידענע קהילות געדענק צערעמאניעס. מיר האבן איין זון איצטער וואס איז רעקרוטירט געווארן טאקע אין פעברואר, וואס איז שוין אינמיטן דער מלחמה, און ער איז א סאלדאט אין ים פלאט, און דער ים פלאט איז א גאנץ זיכער ארט אין אלגעמיין אין שלום צייטן, אבער אויך אויך דער ים פלאט איז באטייליגט אין פארשידענע יא, ווי קען איך עס אנרופן, מיליטערישע אקציעס אדער אפשר קען איך צום סוף עפעס דערציילן וואס איז ממש זייער אקטועל און וואס האט אפשר ווינציגער צו טון מיט פאליטיק. און אויך ווינציגער מיט די טונקעלע זייטן פון דער מלחמה, און עפעס וואס קען פארשטעלן מיט זיך אפשר א פונק האפענונג, און וואס האט צו טון מיט געזעלשאפטליכער טואונג, וואס איז זייער זייער א וויכטיגע זאך דורך די אלע חדשים פון דער מלחמה, און די סאציאלע אקטיוויטעטן, די געזעלשאפטליכע אקטיוויטעטן דא אין לאנד האבן באמת פארנומען זייער א בכבודיג ארט אין די פארשידענע געשעענישן וואס זענען א טייל פון דער מלחמה, אבער אין דער אין דעם געזעלשאפטליכן פאקטאר איז למשל היינט האב איך זיך באטייליגט אין א אן אנדער סארט צערעמאניע וואס מען האט בכיוון ארגאניזירט אזוי אז ס'זאל פארקומען נאר דעם ניינטן, דאס הייסט נישט דעם אמת'ן זיבעטן אפיציעלן געדענק-טאג נאר אביסל אפגערוקט פון דער סימבאלישער דאטע, און דאס איז געווען א צערעמאניע וואס איז אין דער אמת'ן געווען א געדענק טאג, א גאנצער געדענק טאג וואס מען האט ארגאניזירט אין דער רעם פון א מין טאג וואס איז געווען געווידמעט אי דעם באארבעטן דעם ווייטיק וואס מענטשן קענען פילן צוליב דער מלחמה און צוליב דעם וואס איז געשען דעם זיבעטן אקטאבער, און פון דער צווייטער זייט אויך געווידמעט דער האפענונג, א מעגליכער האפענונג. איז דאס זענען געווען די צוויי צענטראלע באגריפן ארום וועלכע עס האט זיך קאנצענטרירט די גאנצע געשעעניש, און ס'האט אויסגעזען אזוי אז מען האט געמאכט פארשידענע ווארשטאטן פאר די אנטיילנעמערס, און די אנטיילנעמערס זענען געווען אי אראבער אי אידן. אי אנדערע סארטן ישראלים אפשר יא, אבער דאס איז אוודאי געווען ספעציעל פארטראכט ווי א געלעגנהייט פאר א באגעגעניש צווישן די צוויי גרופעס וואס צוליב דער מלחמה זענען זיי אזוי שטארק קאנפראנטירט מיט שלעכטע געפילן. און די דאזיגע געשעעניש איז ארגאניזירט געווארן דורך א ריי פארשיידענע ארגאניזאציעס וואס פארנעמען זיך אויף פארשיידענע אופנים מיט שלום אדער מיט שותפות'ן צווישן די פארשיידענע טיילן פון דער ישראל'דיגער באפעלקערונג, און עס איז געווען זייער שיין צו זען אז צווישן זייער א גרויסן עולם, איך וויל איצטער נישט אנרופן קיין צאלן ווייל איך ווייס נישט גענוי וויפיל אנטיילנעמערס זענען געווען, אבער זיכער ארום הונדערט און אפשר אביסל מער, אז צווישן דעם גאנצן עולם זענען געווען באמת אי יונגע מענטשן, זייער יונגע, אי עלטערע און אלטע, און טאקע פון ביידע צדדים. איך מיין אז עס איז געווען רעלאטיוו אויסבאלאנסירט וואס שייך כמות'ן, דאס הייסט דער טייל פון די אראבער איז געווען ענליך ווי דער טייל פון די אידן וואס שייך צאלן, און מען האט געארבעט אין קליינע גרופעס, און טאקע געפרואווט ערמעגליכן אן אפענעם דיאלאג, און פשוט געבן א געלעגנהייט צו א שמועס וואו איין זייט זאל זיך קענען אי ארויסזאגן אי צוהערן צו דעם צווייטן זייט, צו דער צווייטער זייט, און איך דארף זאגן אז פארשטייט זיך אז מען גייט תמיד אריין אין אזעלכע אונטערנעמונגען מיט אביסל א פחד, א מורא, וואס וועט זיין, וואס וועט מען מעגן זאגן, וואס וועט מען זיך דערוועגן צו זאגן, וואס וועט מען הערן, מיט וואס וועט מען קאנפראנטירט ווערן, און אויך גייט מען אפטמאל אריין אין אזעלכע אונטערנעמונגען מיט אזא געפיל אז נו גוט דאס איז ווי א טראפן אין ים, יא איז עס איז איין טאג פון אזא מין באגעגעניש, אפשר וועט מען ס'רוב מענטשן קיינמאל נישט זען נאכאמאל, וואס וועט מען האבן אויפגעטון דורך דעם? נאר איך האב יא פארשטאנען אז עס איז יא וויכטיג צו האבן די דאזיגע געלעגנהייטן פון באגעגעניש, צו הערן יענעם, אפילו זיך צו צווינגען צו הערן יענעם, און אויך האבן די געלעגנהייט צו זאגן פארשידענע זאכן אזוי אז זיי זאלן געהערט ווערן פון דעם צווייטן צד. און מען האט דאס אלץ זייער גוט ארגאניזירט, עס זענען געווען אזעלכע מאדעראטארן אדער פירערס וואס האבן אנגעפירט מיט די שמועסן אין די פארשידענע ווארשטאטן. מען קען זאגן אז נאך אזא טאג איז מען יא ארויס אי מיט א שמייכל אי. מן הסתם אויב מען האט געשמייכלט אויך מיט א באנייטער האפענונג. עס פרייט מיר צו הערן, און זיכער אונזערע צוהערער. צום סוף קענסטו אויף איין פוס איבערגעבן א שטיקל plug וועגן דיין לעצטן נומער וועגן ישראל, מלחמה אין לאנד. דאס איז נישט דער לעצטער נומער אויפן שוועל, אבער עס איז געווען דער פארלעצטער נומער, און דאס איז אין צוזאמענהאנג מיט דער אוידיציע היינט, אין צוזאמענהאנג מיטן זיבנטן אקטאבער, און אויך וואס דו האסט געמאכט אן אינטערוויו וואס איז לעצטנס צום זען ביי דער אידיש ליגע'ס YouTube קאנאל. יא, ריכטיג, דער פארלעצטער נומער אויפן שוועל וואס דו דערמאנסט, טאקע ארויסגעגעבן דורך דער אידיש ליגע, איז געווען געווידמעט די געשעענישן דעם זיבעטן אקטאבער און ווייטער, און דאס איז געווען זעלבסטפארשטענדליך פאר מיר וואס איך לעב דא אין לאנד, איך בין די רעדאקטארשע, איך האב געהאלטן פאר זייער וויכטיג אז דאס זאל קריגן עפעס אן אפקלאנג אויך אין אן אקטועלן אידיש זשורנאל היינט צו טאג, און דער נומער איז טאקע ארויס, אויב איך האב נישט קיין טעות, אין אין דעצעמבער, דאס הייסט זייער א רעלאטיוו קורצע צייט נאך דעם זיבעטן אקטאבער גופא, און מיר האבן באמת זייער אינטענסיוו געארבעט איבער דעם צונויפצוקלייבן אזוי גיך ווי מעגליך אזויפיל פרישן מאטעריאל, אזוי פריש ווי מעגליך, דאס הייסט צונויפגעקליבן עדות'שאפטן פון מענטשן וואס האבן דורכגעמאכט אויף פארשידענע אופנים אין פארשידענע ערטער דעם זיבעטן אקטאבער, און אויך געברענגט באריכטן פון פארשידענע אקטיוויטעטן אדער גורלות פון מענטשן אדער גרופעס וואס זענען געווען אריינגעטאן אין עשייה און ארבעט אין די חדשים גלייך נאך דער אויסברוך פון דער מלחמה, און מיר האבן זיך באמיט אויך דארטן צו געבן א ברייטערן קוק, א מאזאיק פון פארשידענע רושם'ס, איינדרוקן, איבערלעבונגען, אויך ארייננעמענדיג אן אראבישע שטים, וואס דאס איז געווען אפשר דאס שווערסטע צו קריגן און צו קענען אויך ברענגען אין א אידיש זשורנאל, איז דאס איז דער אויפן שוועל און אפגעגעבן דעם זיבעטן אקטאבער און איך האב געהערט זינט ער איז ארויס גאנץ פאזיטיווע אפרופן אויף דעם נומער און איך האב זיך מיט די דאזיגע אפרופן זייער געפרייט, אויך אז עס איז דערגאנגען צו א רעלאטיוו ברייטן עולם לייענערס, ווייל עס איז געווען וויכטיג אז די זאכן זאלן געלייענט ווערן און געוואוסט ווערן. איצטער וואס נאך דו האסט דערמאנט, דאס זענען, דאס איז אן אינטערוויו טאקע וואס די אידיש ליגע האט לעצטנס פארעפנטליכט, פון אן ישראלי פון איינעם פון די דרומ'דיגע קיבוצים, וואס איז דעם זיבעטן אקטאבער אליין מיט זיין ווייב כמעט פארכאפט געווארן. ער איז שוין אוועקגעפירט געווארן פון די כאמאסניקעס ביזן גרענעץ צו עזה און דארט פלוצים האט זיך אים איינגעגעבן איבערצורעדן די טעראריסטן אים צו באפרייען און זיי צו לאזן צוריקגיין, מן הסתם אויך ווייל ער איז געווען פארוואונדיגט. און דעם דאזיגן אינטערוויו קען מען טאקע הערן אויפן YouTube קאנאל פון דער אידיש ליגע, איך רעקאמענדיר אוודאי, נישט ווייל מיר האבן דאס ארויסגעשטעלט און ווייל מיר האבן געמאכט דעם דאזיגן אינטערוויו אויף אידיש נאר ווייל עס איז וויכטיג צו הערן עדות'שאפטן פון יענעם טאג און אז מען האט דאס מזל אז מען קען זיי קריגן אויך אויף מאמע לשון איז על אחת כמה וכמה אפשר כדאי זיך צו קאנפראנטירן מיט דעם און דאס אויסצוהערן. דאס איז איינער פון א ריי אינטערוויוען וואס איך האב דורכגעפירט מיט פארשידענע מענטשן טאקע וואס האבן דורכגעמאכט יענעם טאג, ספעציפיש דעם זיבעטן אקטאבער אין דרום, און דאס זענען לרוב טאקע אידיש רעדערס פון דערהיים וואס זיי זענען געווען גרייט מיט מיר צו שמועסן וועגן יענעם טאג אויף אידיש, עס איז ארויס פארדעם שוין אן אנדער אן אינטערוויו מיט דער באבען פון א פארכאפטן וואס איז צום באדויערן נאך אלץ אין עזה, א יונגער בחור פון דער טאנץ מסיבה מיטן נאמען נאווא, און די דאזיגע עדות'שאפט האט דער פארווערטס ארויסגעשטעלט שוין אויך מיט חדשים צוריק. און עס זענען דא נאך עטליכע אינטערוויוען וואס איך האב אין מיין קליינעם ארכיוו און איך האף ביי א געלעגנהייט אויך מער ארויסצושטעלן פון דעם. זייער גוט, און מענטשן דארפן טאקע וויסן אז וועגן אויפן שוועל און וועגן דער אידיש ליגע קען מען זיך ווענדן צו League for Yiddish dot org. ווילסטו אויך דערמאנען דיין אידיש ארט? יא, כאטש דאס האט בפירוש נישט קיין שייכות מיט די וועלט געשעענישן, אבער יא, ווער עס איז פאראינטערעסירט אין אידישע אקטיוויטעטן וואס אפשר האבן זיי אויך א באטייט אין אונזער וויסטער וועלט, אפשר קענען זיי אויך ברענגען אביסעלע כאטש א נחת רוח אדער אביסעלע נחמה אדער כאטש א גוט געפיל אין משך פון א צוויי שעה פון א אידיש לעקציע אדער פון א אידישע אקטיוויטעט איז יא אויב איר זוכט עפעס וואס צו טון אויף אידיש קענט איר זיך ווענדן צו אידיש ארט וואס דאס איז א קליינער אידיש צענטער וואס אליעזר מיין מאן און איך האבן געגרינדט שוין מיט עטליכע יארן צוריק, און אין דער רעם פון דעם צענטער לייגן מיר פאר פארשידענע אידישע אקטיוויטעטן ווי אידיש קורסן פאר פארשידענע ניוואען, און רעפעראטן און ווארשטאטן, סעמינארן, און לרוב טאקע אויף אידיש, און נישט נאר וועגן אידיש אין אנדערע שפראכן. דאס איז אונז וויכטיג. איז איר קענט אונז געפינען אביסל online אויב איר זוכט לויט אידיש ארט, און אז נישט קענט איר זיך אויך ווענדן צו מיר פערזענליך, מיר שרייבן א בליץ בריוול אויפן אדרעס מרים פינטל טרין, T-R-I-N-H צום סוף, gmail com. וואונדערליך, א גרויסן דאנק, יישר כח, זאלסטו זיין געזונט מיט דיין משפחה און אלע ישראלים און אלע אידן אויף דער וועלט, און האבן א גוטן קוויטל און א גוט געזונט יאר. יא, לאמיר זיך טאקע ווינטשן א באמת גוט יאר, א בעסער יאר, א גוטן קוויטל פאר אונז אלעמען, און איך וויל ענדיגן מיט דעם ווייל עס איז זייער וויכטיג, מיר זאלן צוריק קריגן די פארכאפטע, כאטש א טייל פון זיי נאך ביים לעבן, וואס איז אינגאנצן נישט זיכער צום באדויער. איז א גוט יאר און א דאנק פאר דער געלעגנהייט צו רעדן היינט. מלא רחמים שוכן יא, איז געבליבן דארטן הונדערט, אדער אביסל ווייניגער ווי הונדערט איצטער שוין מיט די גופים וואס מ'האט דארטן ארויסגענומען. די מעשה מיט די פארכאפטע איז אזוי, די איינציגע מיטל וואס חאמאס האבן זענען די פארכאפטע, זיי האבן נישט קיין אנדערע. איז א אמת'ע אפמאך אויף צוריקברענגען אלעמען, מען זאגט, מען שרייט, אסאך מענטשן שרייען אין מדינת ישראל, פאראן אסאך וואס שרייען צוריקברענגען אלעמען היינט. צוריקברענגען אלעמען היינט מיין איך איז נישט מעגליך אפילו נישט מיט זיך אינגאנצן קאפיטולירן, דאס הייסט פארוואס זאלן זיי געבן אלעמען? דער איינציגע זאך איז זיי מיינען, זיי האבן געמיינט, אפשר מיינען זיי נאך אלץ דער אמת און זיי קענען דאס גלייבן נאך אלץ, אז די פארכאפטע קענען זיי ראטעווען צום סוף. דאס הייסט ראטעווען מיין איך די רעגירונג פון חאמאס. זאל בלייבן די רעגירונג פון חאמאס אין עזה פאס. איז די גאנצע שפיל וואס איז געווען די לעצטע חדשים ווי איך פארשטיי דאס איז ס'איז א מין שפיל אזא וואס מדינת ישראל וויל און אין דעם, איך זאג מדינת ישראל איז פאראן אין דעם פארשידענע סארטן, פאראן די מער רעכטע, די דאס, די דאס, נתניהו מיט זיינע שפילערייען מיט זיינע ליגנס, און אנדערע מענטשן, און מען זאל מאכן א אפמאך, א צייטווייליגע, איין איין עטאפע, דערנאך מאכן א צווייטע. צום צווייטן וויל מען נישט אנקומען בכלל, דאס הייסט קיינער גלייבט נישט מען וועט אנקומען צום צווייטן, די גאנצע שפיל איז מען זאל מאכן א ערשטע, און מ'וועט זאגן אז צווישן דאס ערשטע מיטן צווייטן וועט דויערן זעקס וואכן, צוויי חדשים, דריי חדשים, איז דאס וועלן חאמאס זאגן גוט, זאל זיין צוויי דריי חדשים, ס'הייבט שוין אן, מ'וועט שוין זען, דערנאך וועט געבן נאך עימיצן, נאך איינער, נאך א צווייטן, איז מלכתחילה וועט מען געבן, יעמאלט האט מען ארויסגענומען די אלטע פרויען כמעט אלע, געבליבן אסאך אלטע לייט, דאס רוב זענען מסתמא שוין ניטא, מיר ווייסן נישט פונקט, אבער מסתמא דאס רוב זענען ניטא, אבער די וואס זענען געבליבן. און געווען פארוואונדעטע אויכעט, א טייל פון זיי זענען שוין ניטא, אבער די וואס זענען זיי, מיר ווייסן, מען ווייסט אויף זיכער אויף 27 פון די פארכאפטע וואס זענען געהרג'ט געווארן דארטן, אבער עס זענען מסתמא פאראן מער. ממש היינט אגב אדער נעכטן האט מען געמאלדן אז נאך איינע פון די פארכאפטע איז געהרג'ט געווארן פאראיארן דעם זיבעטן אקטאבער, נישט אז ער איז געהרג'ט דארטן נאר מען געפינט ראיות פון דא און פון דארטן איז אסאך וואס מען האט געמיינט אז זענען פארכאפטע, מען האט פארכאפט נאר זייערע גופן אבער זענען געווען דערמארדעט אוועקגעהרג'ט געווארן שוין דעם זיבעטן אקטאבער. איז בקיצור אויף צו פארענדיגן די גאנצע זאך די קשיא פארוואס זאלן זיי דאס טון און אפילו לאמיר זאגן מיר גייען ארויס אינגאנצן פון עזה לאמיר זאגן מיר זאגן אייך גוט, זייט געזונט, וואס ווילט איר? גאנץ עזה, מיר גייען ארויס, מ'עט אייך געבן איך ווייס נישט וואס. אויכעט א טייל פון מדינת ישראל. אויב זיי ווילן געבן אלעמען, זיי פארשטייען, מיר געבן אלעמען, מיר גייען באלד אריין צוריק. דאס הייסט, די שפיל פון זייערטוועגן מוז זיין אז מ'עט האלטן א טייל על כל פנים. און דאס איז דא א טייל פון דער ענין, וואס פון איין זייט די טענה, איך וועל אייך זאגן אזוי, די טענה פון די אפאזיציע, אזוי פארשטיי איך, קעגן נתניהו איז ריכטיג אז ס'איז געווען צייטן, נישט היינט, געווען צייטן וואס מ'האט געקענט אנקומען צו א ערשטע רונדע, א ערשטע עטאפע אזא, ערשטע שטאמפל, און אביסל דרייען א קאפ און צוריק גיין כ'ווייס נישט וואס, און אויסלעזן 20, 30, גאט ווייסט וויפיל, און ער האט עס נישט געוואלט צוליב פאליטישע מאטיוון, אנדערע מאטיוון אויכעט, אבער קען זיין אויכעט פאליטישע מאטיוון, און דער עיקר ער האט געזאגט ליגנט, דאס הייסט ער האט געזאגט אז ער וויל דאס ברענגען און ער האט לפועל געבראכט אויף פארקערט. אבער פון אנדערע זייט די טענה פארוואס זענען זיי נאכנישט אינדערהיים אלע איז דערפאר ווייל ס'איז נישט מעגליך בכלל, דאס הייסט דא בין איך דא בין איך מער גענייגט צו די צד פון דער רעגירונג וואס טענה'ט אז ס'איז נישטא נישט ס'איז נישט נישט מעגליך. די קשיא איז וואס איז מעגליך? דער ענין איז אז די חמאסניקעס זענען נישט אזעלכע נאראנים, דאס הייסט זיי פארשטייען אז אז מ'בלאפט זיי, פון אנדערע פון אנדערע זייט איז פאראן א שכל אין דעם צו זאגן אז 20 פארכאפטע איז גענוג אזוי ווי א הונדערט, וואס גיט דיר האבן א הונדערט? דאך מדינת ישראל קען מען פייניגן מיט א 20 אויכעט. און די פסיכאלאגיע דא פון די ישראלים איז אזא אז 20 איז גענוג, און ס'איז פארהאן דארטן יונגע און מיידלעך און סאלדאטן און סאלדאטקעס, דאס הייסט דאס איז גענוג אויף זיי, אויף איין סאלדאט האט מען, וויפיל האט מען געמאכט איז 20 איז גענוג אדער 30 איז גענוג, דאס איז א טענה וואס איז לפי ערך ריכטיג איז, כ'ווייס נישט ווי דאס זיך ענדיגן, איצטער זעט עס אויס זייער זייער פעסימיש מצד די פארכאפטע, א ענדגילטיגע אפמאך נאכאמאל בין איך בכלל נישט, איך זע דאס נישט בכלל אויפן וועג, דאס הייסט לאמיר זאגן אזוי, די היינטיגע רעגירונג און ס'איז נישט זיכער אז אנדערע רעגירונג וואלט געמאכט אנדערש, נעמט בכלל נישט אין באטראכט א אפמאך וואס חאמאס קען אננעמען, וואס פאר דעם חאמאס וועט מסכים זיין געבן אלע פארכאפטע, וואס דאס איז די איינציגע זאך וואס ער האט, די איינציגע זאך וואס ער האט איז די פארכאפטע, געבן אלעמען, אויף דעם דארף מען געבן, דאס הייסט אנווערן די גאנצע, חאמאס זאל ווייטער רעגירן אין עזה פאס אזוי ווי פריער און ווייטער בויען זיין מיליטערישער כח און אזוי ווייטער, דאס איז בכלל א זאך וואס מען נעמט נישט אין באטראכט. איז דאס איז א, נאכאמאל, איז מ'קען רעדן וועגן א טייל, א דאס, אביסל בלאפן, אביסל דרעהן, איצטער זאגט מען אז סינואר ענטפערט נישט, רעאגירט נישט, היינט האט מען געמאלדן אדער נעכטן אז אז די מיטלער, דאס הייסט די סאודן, די קאטאר, נישט סאודן, אנטשולדיגט, די קאטאר, זאגן אז זיי האבן באקומען פונעם עפעס מעלדונגען, ער פלעגט שיקן בריוו מיט זיינע האנטשריפט דער סינוואר ימח שמו, אבער ישראל מקורים האבן היינט אפגעלייקנט די גאנצע זאך, זיי זאגן אז ס'איז נישט אמת, ס'איז סתם א fake news. איז קען זיין אז ער איז טויט, אגב איז ניטא מיט וועמען מאכן קיין, איר ווייסט אז ווער קען דארטן מאכן, די חאמאס האבן א פירערשאפט אין קאטאר, אגב איך גלייב אז אין א יאר ארום די גאנצע פירערשאפט אין קאטאר, מיט די פארכאפטע קען דאס אביסל אפהאלטן, וועלן אלע נישט לעבן. ס'פאראן דא אין ישראל, מ'האט עס אנגענומען ווי א פראיעקט, אלע וואס האבן געפירט דעם די אטאקע אין דעם זיבעטן אקטאבער, וועט מען אלע אוועקהרג'נען, דא אין ישראל איז דאס א טייל פון דער פסיכאלאגיע, איז מען דארף זאגן אין א יורידישן אופן אז מען הרג'עט זיי צוליב אנדערע זאכן, עס מאכט נישט אויס, מען וועט אלעמען אוועקהרג'נען, אלע וואס האבן, אגב גלעד שליט, אלע וואס האבן אים געהאלטן, אלע וואס האבן געהאט מיט אים עפעס א קאנטאקט, עפעס, א מענטש האט אים געהאלטן איין נאכט, איז געהארגעט געווארן, מען האט געגאנגען ביז אים, מען האט אלעמען געהארגעט, אלעמען. איצטער געווען עכט א שיינע זאך, מיר איז דאס שיין, געווען דא א לינטש מיט אסאך יארן צוריק, א לינטש דא אין ראמאללה, איר געדענקט די מעשה? געווען זייער א גרויסע טראוומע פאר ישראלים, און דער מחשמוניק וואס האט דאס געמאכט איז געווען א יונגער בחור'ל, א אכצן, איז ווי מיט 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 איך ווייס וויפיל יארן צוריק איז געווען א לינטש אין ראמאללה, צוויי סאלדאטן האבן על פי טעות זיך פארדרייט אין ראמאללה, ראמאללה איז אגב א שטאט וואס מערב'דיגע מענטשן קומען דארטן אריין, פארהאנדן בארן, פארהאנדן א רואיגער ארט, אבער געווען סאלדאטן מיט מונדירן, איז די פאליציי האט זיי געכאפט און געזאגט okay קומט היט אויף זיך, מען האט זיי גענומען אויף זיי צו היטן, אבער געקומען דער המון, געקומען דעם עולם, מענטשן סתם, אראבער פון ראמאללה, פאלעסטינער, און האבן זיי געהארגעט מיט די הענט, און מען האט געווארפן זייערע קערפער פון דעם פענסטער, מען האט זיי געהארגעט מיט די הענט, ס'איז געווען א געפערליכע זאך, א משוגענע זאך. און ס'איז געווען א משוגענע זאך, יעמאלט איז נאך געווען א האפענונג אויף א שלום און אזוי ווייטער, ס'איז געווען דער צייט פון דער צווייטער אינטיפאדע. און אט דער וואס האט דאס געמאכט, א אכצן יעריגער, ער איז ארויס מיט די הענט מיטן בלוט, ווייזן די מענטשן אינדרויסן אז ער האט אים געהארגעט מיט די הענט. און אט דער מענטש איז געווען אין טורמע פארשטייט זיך, און אין דער צייט פון וואס מען האט געמאכט דעם גלעד שליט טראנזאקציע, מען האט באפרייט, ווי אונזערע צוהערער מסתמא געדענקען, דאס רוב על כל פנים, אז מען האט באפרייט דארטן א טויזענט טעראריסטן, און ער איז געווען איינער פון זיי, אבער מדינת ישראל האט געוואלט ער זאל נישט זיין אין אויפן מזרח באנק, יא דאס הייסט אויף יהודה און שומרון, ער זאל זיין בעסער אין עזה, אזוי האט מען געמיינט אז ס'איז בעסער, דארטן וועט ער מאכן ווייניגער פראבלעמען, איז ער געווען אין עזה, געוואוינט וואו? וואו מיינט איר? אין א געצעלט, ווייל אלע האלבע פון די עזתים לעבן אין א געצעלט, איז מען געקומען מיט א באמבע, מיט עטליכע טעג צוריק, אויף זיין קאפ, אין זיין געצעלט, ער איז דער איינציגער וואס איז געהארגעט געווארן, דאס הייסט ס'איז געווען אינפארמאציע וואס איז געקומען צו אים, שלום עליכם, עליכם שלום, עס גייען ברענען גיהנום, איז ער מהאלט חשבון, דאס דאס זאג איך מיין איך צו זאגן, אז מהאלט חשבון, ער האט גארנישט געמאכט די לעצטע יארן, איז מהאלט חשבון, און די אלע וואס האבן געמאכט די אטאקעס, מהאלט חשבון, און מען האט זיי אלע הרג'נען, און די פירער פון חאמאס אין אויסלאנד, כ'ווייס נישט צו זיי זענען זייער מוטיגע אדער נארמאלע מענטשן צו נישט, זיי רעדן אין טעלעוויזיע, איך זאג אייך, זיי לעבן צוליב דעם וואס זיי זענען אין קאטאר און ס'איז פארהאן פארהאנדלונגען מיט די מיט די ווי רופט מען דאס, פארהאן פארהאנדלונגען וועגן די פארכאפטע, אבער אויכעט אין קאטאר ווי מיר האבן שוין געזען העלפט עס גארנישט, זיי קענען זיין אין קאטאר, זיי קענען זיין אין דובאי, זיי קענען זיין וואו זיי ווילן, אין טערקיי, זיי וועלן נישט לעבן אויף א לאנגע צייט. יא, מיט סינואר אגב זאגט מען פון אנהייב ער ווייסט עס, אז פון אנהייב ער פירט די מלחמה אין א וועג וואס ער ווייסט אז ער וועט נישט ארויסגיין פון דעם א לעבעדיגע, אזוי דאס מיינט ער מלכתחילה, איז ער okay, נישט קיין ער ווייסט ער ווייסט וואו ער לעבט, יא. דער אני האט נישט פארשטאנען ער געקומט מיט א שניפסל ער דרייט זיך אין דאס אין פארלאמענט ער זאגט שלום עליכם אלעמען האט נישט געכאפט אז ער גייט פלאצן דארט אין טעהראן. יא יא ס'איז נאך אלץ אנגעצויגן, קיינער האט נישט געמיינט ס'וועט זיך שלעפן א גאנץ יאר, איך מיין אז דאס איז, אלע פארשטייען אז ס'איז נישט קיין גוטע זאך, ס'שלעפט זיך אזויפיל, פאראן איין איין מומחה וואס טענה'ט, איך ווייס נישט, איך הער דאס נאר פון אים, איין איינער א חכם, וואס זאגט אז ביי די אראבער איז געווען א אמונה אזא אז די ישראלים זענען צעפליעשטשע, צעפליעשטשעטע, דאס הייסט אזעלכע איבערגענומענע, אזוי זאגט מען אין אונזער ליטווישן אידיש, מענטשן וואס זיי קענען נישט ליידן אזויפיל, און אונז, און מיר די אראבער, מיר האבן סבור, סבור מיינט אויף אראביש סבלנות, סבלנות, זיי האבן די געדולד, געדולד, ווארטן, געדולדיגע, און מ'קען זאגן אז דאס האט זיי געוויזן אז מדינת ישראל קען אנהאלטן, און דאס האט עפעס א גוטער זאך, אבער בכלל איז דאס זייער א שלעכטע זאך, דאס איז שלעכט פאר דער עקאנאמיע, עס איז שלעכט, איר ווייסט אליין ווי שלעכט איז דאס פאר אונזערע באציאונגען מיט די וועלט, ס'איז שלעכט פאר אלעס, דאס איז א שלעכטע זאך, נישט קיין גוטע זאך, און עס שלעפט זיך, און נאך ערגער איז אז ס'איז פאראן א חשד אז דאס שלעפט זיך אויכעט צוליב פאליטישע סיבות, איז דאס איז דאס ערגסטע זאך וואס קען נאר זיין. וואס איז טאקע די לעזונג דארטן אין עזה, אויב מיר זאגן נאר אין איין ווארט, ווייל מ'האט שוין אזויפיל מאריך געווען וועגן אנדערע זאכן, דארף מען דאס מאכן בקיצור, איז פאראן צוויי לעזונגען, איין לעזונג איז צוריק ברענגען דארטן די פאלעסטינער אויטאריטעט, נישטא קיין אנדערע, און זיי זענען נישט קיין סימפאטישע מענטשן, ווי איך פארשטיי דאס, זיי האבן נישט פארדאמט די טעראר אטאקעס. זיי שטיצן טעראריסטן אין א געוויסע זין, נישט קיין גרויסע אוהבי ישראל, שונאי ציון. אבער וואס קען מען, אנדערע וועלן נישט קומען דאס טון אויב ס'איז נישטא קיין אויסזיכט אויף דעם עס זאל אויפגעשטעלט ווערן א פאלעסטינער מדינה ביים סוף. איז אסאך ישראלים, די רעכטע זיכער אבער נישט נאר זיי, מיינען אז דאס הייסט זיי האבן געמאכט אזא אטאקע און דערנאך וועט עס נאך שטופן זייערע אינטערעסן, וואס וועט עס וואס וועט מען לערנען פון דעם? איין טענה, פאראן אנדערע טענות, על כל פנים ס'איז דא זייער ווייניג צוטרוי. א צווייטע לעזונג, ס'איז נישט קיין לעזונג אבער דאס איז א צווייטע, דאס איז פשוט זאל זיין א מיליטערישע הערשאפט, דאס איז נישט די מצב איצטער, דאס איז נישט די מצב איצטער, ווער ווער הערשט היינט אין עזה? נאך א יאר צייט פון מלחמה ווער הערשט? חאמאס! חאמאס! צעהאקטע, צעקלאפטע, צעקיאטשעטע, באמת, כ'ווייס נישט וואס, עס שטארבן זיי מענטשן, זיי הערשן, ס'איז דא א סדר דארטן, לפי ערך, נישט ממש, אבער מ'האט געמיינט ס'וועט זיין א א כאאס א דאס, ניין, זיי הערשן נאך אלץ, פארוואס? ווייל ישראל, די מיליטער גייט אריין אין עפעס אן ארט, גייט ארויס, און ס'איז פאראן געוויסע ערטער וואס מ'געפינט זיך, פאראן א perimeter רופט מען דאס, א קליינע טייל, פאראן דא, פאראן פון דארט. דארטן וואו די פאלעסטינער לעבן מיט זייערע געצעלטן מיט זייערע מעשות, ישראל געפינט זיך דארטן נישט, איז דאס איז א זאך וואס קען זיך נישט ענדיגן, דאס הייסט מען גייט אריין עפעס אן ארט מען גייט ארויס דארטן, okay זיי מאכן עפעס פרואוון אביסל אטאקירן אונז פון דארטן ווייטער, גייט מען ווייטער אריין גייט מען ווייטער ארויס. דאס איז דאס איז א זאך אן קיין תכלית, איז אפילו א מיליטערישע הערשאפט קען זיין בעסער פאר דעם, אבער גוט מען קען אסאך מאריך זיין, דאס מיליטער איז קעגן דעם, זיי זאגן אז זיי האבן נישט גענוג כח פאר דעם, נישט מאכט נישט אויס נישט קיין עטיק נישט קיין מעשה נישט קיין גארנישט דיפלאמאטיע בכלל גארנישט נישט פון דעם, זיי זאגן פשוט מען דארף האבן סאלדאטן אויף דעם, מען האט נישט גענוג, אזוי טענה'ן זיי. איז איז ווי וועט עס זיך ענדיגן? נישט אזוי קלאר, דאס הייסט איך זע נישט מיט היינטיגע סטראטעגיע זע איך נישט, איצטער וויל מען מאכן אביסל א פארענדערונג אין צפון עזה פאס, עס זאל זיין געוויסע קווארטאלן אדער געוויסע, נישט קיין קווארטאלן, געגנטער, עס זאל דארטן זיין אונטער ישראל'דיגע הערשאפט פון דרויסן און אינעווייניג זאלן זיין די הילף ארגאניזאציעס, דאס הייסט זיי וועלן דאס פירן. גאט ווייסט, דאס איז א שווערע מעשה, און אויך די פארכאפטע, נישטא קיין קלארע אויסזיכט ווי גייט עס זיך פארענדיגן, אבער איך מיין די מצב פון מדינת ישראל און דער כבוד פון די מדינות ארום אונז, ובכלל די זיכערהייט אין דעם, ס'איז געווען אין דעם פאראיארן, מען האט געזאגט וואו איז דאס מיליטער, וואו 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 זענען זיי, מענטשן זענען געזעסן דארטן א טאג צייט, יא מען האט געווארט, און ס'איז געווען א משוגענע זאך, איז די גאנצע צוטרוי וואס איז געווען אז מיר האבן דעם כח בכלל, האט זיך פארשוואכט, און נישט נאר ביי אונז, נאר ביי אונזערע שכנים, און דאס איז זייער נישט גוט, אויף מען טראכט אביסל ווייטער, איז דער צוטרוי איז צוריק געקומען, אגב אין איראן, מיר האבן דארטן מענטשן, אזוי ווי מען האט שוין געזען, מען האט דארטן אוועקגעהרגעט די וואס האבן ארבעטן אין די נוקלעארע אנשטאלטן, אזוי ווייטער, און עכט עניה, מענטשן דארטן האבן דאס געטון, איז קען זיין אז די אונזערע רעאקציע איצטער וועט זיין נישט נאר פון אויבן, פון לופט נאך אויכעט פון פון אונטער די ערד, קען זיין ס'וועט זיין עפעס אינטערעסאנט, לאמיר האפן, ס'זאל עפעס דארטן אויפרייסן, איך ווייס נישט וואס, אפשר די מאשינעס אליין, דאך היינט יעדע מאשין האט א קאמפיוטער. הלוואי, הלוואי, זאלן זיין, איך האב געמיינט פאר א יארן וואס איז געווען דעם זיבעטן אקטאבער און געזאגט ווער קען גלייבן אזא זאך, ווי דאס געקאנט געשען, האב איך געזאגט הלוואי זאל קומען א טאג מען זאל זאגן ווי קען דאס זיין אזא הצלחה, ווי קען דאס זיין, איז איצט זיך פאראן עכט אזעלכע זאכן וואס מען קען נישט פארשטיין ווי קען דאס זיין אזא גוטע הצלחה, און מיט מיט חיזבאללה קיינער וואלט נישט געגלייבט אז חיזבאללה וואלט געווען היינט אין די ערגסטע צושטאנד וואס איז געווען אין די לעצטע איך ווייס נישט וויפיל דרייסיג ווי ווי זינט ער איז בכלל עס איז עקזיסטירט בכלל איז ס'גייט נישט ליקווידירט ווערן, איך זע נישט קיין וועג אנקומען צו דעם, אבער אזא שוואכער מצב איז לאמיר האפן לאמיר האפן וועט טאקע זיין א גוטע גוטע זאך מיר זאלן זיך ענדיגן מיט גוטן מיט די אנדערע אלע שונאי ישראל, און יא, ס'זאל זיך ענדיגן מיט שלום, מיט פרידן פאר אונז, פאר אנדערע, די פאלעסטינער. זאל דער עולם וויסן זיין אז ס'איז האלב 12 אין ישראל, דאס הייסט פיר דרייסיג אין באסטאן, דאס איז דער אכטער אקטאבער, ווי איז געווען דער ערשטער איין יאר נאכן זיבעטן אקטאבער? זייער זייער א אנגעצויגענע טאג, זייער א אומעטיגע טאג קען מען זאגן, צוליב די גאנצע שפאנונג מיט איראן איז דאס נישט געווען די איינציגע זאך, אבער איר ווייסט מען רעדט וועגן דעם אזויפיל, דאס איז א זייער א שווערע זאך צו עפענען טעלעוויזיע ווייל כמעט יעדער אוונט מען רעדט וועגן די מעשה מיט אזויפיל איבערגעקייטעס, און איצטער ווייטער געווען צוויי צערעמאניעס פון דער מלוכה און פון די משפחות, דערציילט און אזוי ווייטער, און דער עיקר רעדט מען וועגן די פארכאפטע וואס דאס איז א אפענע וואונד וואס מען קען נישט אנהויבן אויפהיילן, און יא און די פאליטישע שפאנונג דאס פון דעם אליין פארשטייט איר פון דעם וואס איז געווען צוויי צערעמאניעס, איז די פאליטישע שפאנונג איז א שטארקע, און נאכדעם וואס די מלחמה וועט זיך ענדיגן, איך ווייס נישט ווי וועט דאס זיך ענדיגן, איך זע נישט, אבער איז די שפאנונג איז זייער א זייער שטארקע, זייער שטארקע, נישט נישט רואיג, יא, ס'איז אויכעט א פראבלעם פאר זיך, דאס הייסט אין אנהויב פון דער מלחמה איז עס געווען שוואכער, דאס איז נאך אלץ היינט שוואכער אבער ווי ס'איז געווען אביסל פריער, אבער נישט רואיג, די רעגירונג, יא, די שפאנונג איז א גרויסע, אגב פאליטיש די רעגירונג איז געווארן שטארקער אביסל, א קליינע פראקציע פון דער אפאזיציע איז אריין אין קאאליציע, פראקציע פון רעכטע עלעמענטן וואס זענען געווען אנטי נתניהו, האבן פארשטאנען מסתמא אז זייער מצב פאר זיי איז בעסער, איז זיי זענען איי דאס מאכט שטארקער, אגב פאראן זייער א גרויסער כאאס, איך ווייס נישט ווי דארף מען דאס רופן, מיט די מאביליזאציע פון די חרדים, דאס איז א זאך, א זייער א אנגעווייטיגטע זאך, און איצטער איז דאס קלאר אז מען דארף זיי האבן, ווייל אלעמאל איז געווען די טענה אז מען דארף זיי נישט האבן, און קען זיין אז ס'איז אמת, מען האט געזאגט מען דארף זיי נישט האבן, אבער ס'קען נישט זיין אז מען נעמט איינעם און נעמט נישט אן אנדערן, אבער ס'דארף מען נישט האבן אזא גרויסע מיליטער, אבער אזוי ווי מען צווינגט עימיצן מוז מען צווינגען אלעמען גיין, אבער איצטער איז קלאר אז מען מוז האבן, עס פעלן סאלדאטן, און דאס איז א זאך זייער אנגעווייטיגטע זאך, און די חרדים א גרויסער טייל פון זיי דאס גרויסע רוב נעמט עס אן ווי ווי שמד ממש זיי קענען נישט ביי זיי דאס דער ממש א זאך וואס מען קען נישט אנגיין אויף קיין גרויסע פשרות דארטן, די גאנצע יורידישע רעוואלוציע אדער ווי קען מען עס רופן איז אויכעט א זאך וואס איז נישט אינגאנצן פארענדיגט געווארן, דאס הייסט דאס איז פשוט איצטער גייט עס נישט ווייטער אן אבער פאראן וועגן דעם גרויסע שפאנונג אויכעט, און דער עיקר נתניהו, נתניהו ער איז ער ברענגט אסאך קעגן אים מיט אים ער איז איז איך ווייס זיך יא ס'גייט נישט זיין צו צו רואיג, וואס וואס קען מען טון, דאס איז א אומעטיגע זאך אבער אזוי איז דאס. נו, אברעמי, דו ביסט א זייער א גוטער קוואל פאר אינפארמאציע וועגן ישראל, און איך בין זיכער אז אסאך פון אונזערע צוהערער ווילן ווייטער הערן פון דיר. דערמאנט אונז נאכאמאל וועגן ווי אזוי מען קען ווייטער הערן פון דיר אויף די ראדיא און אויפן אינטערנעט ווערסיע פון די ראדיא. אויפן אינטערנעט קען מען שרייבן פשוט אויף אידיש מיט אידישע אותיות אדער מיט ענגלישע אותיות, כאן אידיש, אזוי ווי ס'קלינגט, כאן שרייבט מען אויף לשון קודש שרייבט מען דאס מיט כ' א' לאנגע נון, אבער אויף אידיש, מ'קען אפשר אויף ענגלישע אותיות, דאס איז אין כאן, די ראדיא און טעלעוויזיע אסאציאציע פון מדינת ישראל, און יא, איז מ'קען הערן די רעקארדירונגען, דאס איז איינמאל א וואך, פרייטאג, און מ'קען עס געפינען אויפן אינטערנעט, מיר האבן עכט א Facebook זייטל, אבער דאס איז דער אמת איז דאס שוין נישט טעטיג שוין א לענגערע צייט, איז די דער וועבזייט איז בעסער. Okay, גוט, א גרויסן דאנק נאכאמאל, א גוט געזונט יאר, א גמר חתימה טובה. שנה טובה ומתוקה, א גוט יאר.